ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การบรรยายพิเศษเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีปฏิญาณสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเรื่องความก้าวหน้าในการอนุวัตหลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนและพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนเอเชียโดยหัวข้อในครั้งนี้เป็นเรื่อง Business and Human Rights หรือธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนดิฉันนางสาวณัฐชา พัทยาและนางสาววิภาวดีอนันตศักดิ์จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะLet's begin with our first agenda, the opening remarks, which will be given by Mr. Abhishek Bunsun, Deputy Director General, Department of International Organization, Ministry of Foreign Affairs. So without further ado, please welcome Mr. Abhishek Bunsun on stage to give the opening remark. สวัสดีครับ Ms. Deirdre Boy, UN Resident Coordinator and UNDP Representative in Thailand, Professor Emeritus Vitit Mantapon, Youth Delegates from Asian Youth Partnership on Business and Human Rights, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the Department of International Organizations, Ministry of Foreign Affairs, it is my great pleasure to welcome you to a combined program of the lecture series on the occasion of the 70th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights and the opening of the Asian Youth Partnership on Business and Human Rights. I would like to thank the co-organizers, speakers, moderators, and everyone involved in these joint efforts to realize this event. Since the majority of the audience here are Thai, so please allow me to shift the language of my opening remarks from English to Thai. So for the English-speaking audience, we have provided simultaneous translation for you. So please request for the headphones at the registration desk. ครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับก็ในแง่ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้เราได้จัดเป็นการบรรยายนะครับเรียกว่าชุดการบรรยายเพราะว่าเราจะจัดหลายครั้งนะครับเราเคยจัดการบรรยายในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนเนื่องจากว่ามันเป็นโอกาสที่ครบรอบ 70 ปีของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนในปีนี้นะครับแล้วก็ประจวบกับมีการประกาศวาระแห่งชาติสิทธิมนุษยชนร่วมขับเคลื่อน Thailand 4.0 เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างความตระหนักรู้นะครับแล้วก็ให้มีการเรียนรู้ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับกับธุรกิจนะครับในประเทศไทยนะครับการบรรยายที่เราจัดขึ้นเนี่ยครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครั้งแรกเนี่ยเราจัดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนณขณะนั้นเนี่ยเราได้เชิญท่านดร.รุณอนันต์วันพานิชนะครับท่านเป็นตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะครับมาบรรยายเป็นวิทยากรนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะครับแล้วก็ประจวบกับว่าวันนี้เนี่ยเป็นการเปิดโครงการอบรมด้วยในส่วนของโครงการฝึกอบรมเยาวชนเอเชียนะครับเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศได้มีโอกาสจัดร่วมกับทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับทางโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ UNDP ครับแล้วก็ทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกรวมทั้งองค์กรนักศึกษากฎหมายแห่งเอเชียนะครับที่ได้ร่วมกันจัดนะครับสำหรับการโครงการอบรมครั้งนี้ก็คือจะมีระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 สิงหาคมก็คือวันนี้ไปจนถึงวันเสาร์นะครับก็ถือโอกาสว่ามีโครงการอบรมแล้วก็ประจวบกับเรามี lecture series อยู่แล้วนะครับก็เลยจัดเป็น combined program สำหรับวันนี้นะครับโดยที่ในส่วนของโครงการเยาวชนก็มีเยาวชนที่ศึกษาในระดับอุดมศึกษาจากที่ต่างๆนะครับทั้งในประเทศไทยด้วยแล้วก็ต่างประเทศเข้ามาร่วมโครงการนะครับทั้งจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับลาวเวียดนามสิงคโปร์บรูไนและมาเลเซียนะครับก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ยก็คงจะได้รับประโยชน์นะครับในแง่ของการรับฟังนะครับlecture series แล้วก็รวมทั้งในแง่ของการที่จะร่วมไป
ดูงานนะครับแล้วก็ร่วมเวิร์กช็อปต่อไปนะครับโครงการอบรมก็มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายนะครับเยาวชนในระดับอุดมศึกษานะครับทั้งในแง่ของประเทศไทยเองและในแง่ของประเทศในเอเชียด้วยกันเนื่องจากว่าการกระทรวงการต่างประเทศและทางรัฐบาลไทยเราตระหนักว่าเยาวชนนะครับเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็น agent of change เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเยาวชนมีการรับรู้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็จะสามารถที่จะไปขับเคลื่อนนะครับเรื่องนี้ได้ในอนาคตต่อไปนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับซึ่งจะมาพูดในส่วนของ Lecture Series นะครับทั้งท่านอาจารย์วิชิตนะครับจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วเราจะมีดร.เสรีนนทสูตรนะครับซึ่งท่านเป็นผู้แทนไทยนะครับในคณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็มีดร.เดชาพิมพ์ที่สุดท่านเป็นผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็จะมาร่วมกันอภิปรายในช่วงหลังจากนี้นะครับในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเองนะครับบทบาทของเราเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของการร่วมมือกับทุกภาคส่วนของเราเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมไทยสู่โลกและเชื่อมโลกสู่ไทยนะครับบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศคำว่าเชื่อมไทยสู่โลกเนี่ยก็คือการที่เรามีแนวปฏิบัติที่ดีในประเทศไทยแล้วเรานำไปแลกเปลี่ยนเผยแพร่นะครับกับประเทศต่างๆซึ่งในแง่ของธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราก็มีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าอยู่พอสมควรนะครับอันนี้เนี่ยเมื่อมีการนำไปเผยแพร่ก็จะช่วยให้ต่างประเทศเนี่ยเขาเข้าใจนะครับว่าณขณะนี้ในเมืองไทยเราทำอะไรบ้างแล้วก็จะช่วยให้นักลงทุนภายในต่างประเทศเนี่ยได้รับการยอมรับด้วยนะครับในส่วนของการเชื่อมโลกสู่ไทยแน่นอนว่าในที่ต่างๆในโลกนี้ประเทศต่างๆเขาก็มีแนวปฏิบัติที่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็เป็นมีบทบาทในการนำแนวปฏิบัติที่ดีเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างการรับรู้นะครับแล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถต่อยอดในเมืองไทยได้นะครับอันนั้นก็เป็นบทบาทในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับในส่วนของการประชุมในวันนี้นะครับที่เราได้มีการคุยกันก็คือในเรื่องของหลักๆนะครับก็คือหลักการชี้แนะนะครับว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาตินะครับ UNGP นะครับซึ่งเดี๋ยวทางท่านวิทยากรนะครับแล้วก็ในเซสชั่นต่างๆก็คงจะได้มีการพูดคุยกันอย่างลงลึกนะครับนอกนั้นเนี่ยมันจะมีหลักการอื่นๆนะครับอาจจะเคยได้ยินกันมานะครับหลักการดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมของ OECD นะครับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs แน่นอนนะครับก็17เป้าหมายนะครับแล้วก็แนวปฏิบัติด้านแรงงานที่ดีของกระทรวงแรงงานนะครับของกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีเรื่องของโครงการส่งเสริมโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืนซึ่งเทียบเคียงกับมาตรฐาน ISO 216นะครับก็จะเห็นว่าในแต่ละหน่วยงานแต่ละภาคส่วนเนี่ยตอนนี้มีความตื่นตัวในเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะครับแต่เดิมเนี่ยธุรกิจก็อาจจะมุ่งหวังผลกำไรเป็นหลักแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มของโลกเปลี่ยนแปลงไปนะครับมีเรื่องของความยั่งยืนเข้ามานะครับมีเรื่องของสิทธิมนุษยชนเข้ามานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ว่าเราจะรับฟังว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับระหว่างการพัฒนาที่ยั่งยืนระหว่างสิทธิมนุษยชนกับธุรกิจนะครับมันไปกันได้ไหมนะครับวันนี้ก็จะมารับฟังจากท่านวิทยากรนะครับสำหรับกระทรวงต่างประเทศล่าสุดนะครับเราได้มีโอกาสต้อนรับคณะทำงานนะครับว่าด้วยสิทธิมนุษยชนกับบริษัทข้ามชาติและองค์กรธุรกิจอื่นๆนะครับเขาเป็นกลไกพิเศษของสหประชาชาติมาเยือนไทยเมื่อประมาณปลายเดือนมีนาคมต้นเดือนเมษายนนะครับคือในส่วนของเมืองไทยเนี่ยเรากำลังจะจัดทำแผนปฏิบัติการครับเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยทางกระทรวงต่างประเทศเลยเชิญทาง working group นี้มานะครับเพื่อมาพบปะกับทางกระทรวงด้วยภาครัฐด้วยภาคเอกชนภาคประชาสังคมด้วยนะครับเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันว่ามีประเด็นใดบ้างที่เราควรจะต้องดำเนินการนะครับก็ดำเนินการไปมีการเดินทางมาเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ว่าแล้วก็ในส่วนของโครงการเนี่ยก็ทราบว่าทางท่านรองประธานคณะทำงานนะครับท่านก็คราวนี้มาด้วยนะครับในส่วนของโครงการก็จะได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านโดยตรงนะครับซึ่งคิดว่าถ้าเกิดเรามีการรับรู้นะครับมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ก็จะทำให้มีความรู้ดีขึ้นแล้วก็จะส่งผลต่อการที่ทางประเทศไทยนะครับจะได้รับการขับเคลื่อนให้เป็น regional champion ในเรื่องของธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนต่อไปนะครับก็ผมขออนุญาตฝากในส่วนของเรื่อง partnership ไว้ซึ่งเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็จริงๆเนี่ย SDGs นะครับมันมี 17 โกลซึ่งโกล 17 เนี่ยคือเรื่อง partnership นะครับ partnership เนี่ยมันไม่จำกัดเฉพาะในแง่ของประเทศต่อประเทศแต่ว่าในส่วนของภาคส่วนต่างๆก็มีความสำคัญนะครับก็เลยเป็นเหตุที่ว่าเราก็พยายามที่จะพูดคุยนะครับไม่ว่าภาครัฐด้วยกันเองหรือแม้กระทั่งกับภาคเอกชนภาควิชาการนะครับต่างๆและเยาวชนนะครับซึ่งเยาวชนอย่างที่ว่าเป็นภาคส่วนที่สำคัญนะครับเพราะนั้นก็ขออนุญาตว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของการพูดคุยนะครับการบรรยายนะครับก็เดี๋ยวก็คงได้รับฟังอย่างเต็มที่แล้วก็ถ้ามีคำถามหรือจะแลกเปลี่ยนยังไงคิดว่าท่านวิทยากรก็พร้อมนะครับที่จะพูดคุยกับน้องๆเพื่อสร้างความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงการที่จะดำเนินไปนะครับในส่วน2-3 วันเนี่ยก็ขอใช้เวลาให้เต็มที่นะครับแล้วก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนนะครับอาจจะดูว่าในคอนเท็กซ์ของน้องๆเองนะครับในเมืองไทยหรือแม้กระทั่งในต่างประเทศจากประเทศที่มาเนี่ยมีอะไรบ้างไหมที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็มีอะไรที่อยากจะเป็นคำถามนะครับแล้วก็อยากจะให้ไปต่อยอดนะครับวันนี้ฟังไปแล้วนะครับแล้วก็ในการร่วมโครงการก็อาจจะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับว่าได้มารับฟังอะไรยังไงนะครับแล้วก็อยากจะให้เป็น agent of change จริงๆแล้วเป็น agent of change ที่ active นะครับก็ขออนุญาตให้ opening remarks เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ Thank you, Mr. Pishit Bunsut, for such a warm welcome. Next, may I invite Ms. Kitikanti Pide, Director General, Rights and Liberties Department, Ministry of Justice, on stage to give the opening remark. สวัสดีค่ะจากเรียนท่านอาจารย์ท่านพิชิตนะคะท่านรองอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงต่างประเทศท่านอาจารย์วิทิตที่เคารพรักค่ะอาจารย์เสรียังไม่มาเนาะแล้วก็ทางคุณบอยนะคะจากเป็น UN Resident นะคะนี่ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ทางดร.เดชานะคะของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะที่สำคัญที่สุดก็คือผู้แทนของเรียกว่าเยาวชนเนาะเยาวชนของเอเชียนะคะที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะวันนี้เป็นโครงการที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้มาร่วมกับองค์กรต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องจัดงานที่สำคัญนะคะเรื่องของเยาวชนโครงการนี้ชื่อว่าโครงการฝึกอบรมเยาวชนในเอเชียเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะคะก็ในโอกาสที่70 ปีของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะโครงการที่สำคัญมากเพราะมี3คำที่เป็นคีย์เวิร์ด1เยาวชนนะคะ2เอเชีย3เรื่องของธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะคะทางรุ่นนี้นะคะประเทศไทยเรียกว่าป้านะรุ่นป้าก็เป็นคนที่เป็นเบบี้บูมเมอร์นะเป็นคนสร้างทางนะสร้างทางมานะในก่อนที่รุ่นนี้นะคะเรายังไม่เห็นความร่วมมือของประเทศในอาเซียนหรือในขยายไปในเอเชียเลยนะคะแต่วันหนึ่งนะคะเราก็พบว่าต้องมีกรอบความร่วมมือนะคะที่จะพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจคุณภาพของชีวิตของประชาชนเนี่ยค่ะในยุคของโลกที่ไร้พรมแดนนะคะเราจะอยู่โดยลำพังของตัวเราเองไม่ได้นะเราจะต้องเดินไปด้วยกันนะคะเติบโตไปด้วยกันแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีไปด้วยกันนะคะเราโดยจะไม่สามารถที่จะทิ้งให้ใครอยู่เบื้องหลังได้นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของความเป็น globalize นะคะคือโลกที่อยู่ไร้พรมแดนนะคะและอาเซียนเกิดขึ้นมานะคะก็ตอบโจทย์หลายอย่างนะคะในเรื่องของธุรกิจนะแล้วก็พัฒนาต่อมาในด้านสังคมวัฒนธรรมนะคะแล้วมี
มีพัฒนาการที่มาต่อมาอีกนะคะว่าต่อไปนี้นะความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องของรัฐฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะก็ต้องเป็นเรื่องของธุรกิจนะที่เข้ามามีบทบาทร่วมรับผิดชอบในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะเพราะว่าหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะไม่ใช่ภาครัฐอย่างเดียวนะคะเป็นเรื่องตอนนี้ภาคธุรกิจเนี่ยต้องมามีส่วนร่วมรับผิดชอบนะคะกับเราแล้วก็หลายๆโครงการที่เป็นโครงการพัฒนาขนาดใหญ่นะคะที่มีผลกระทบกับประชาชนของอาเซียนเอเชียเรานะคะมีผลกระทบนะคะกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะทรัพยากรที่เรามีจำกัดนะมีจำกัดนะคะที่จะทิ้งไว้ให้น้องๆซึ่งเป็นเยาวชนลูกหลานเนี่ยนะคะมีไม่มากนะคะโลกใบนี้นะคะเขาบอกว่าทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยสมัยป้านะคะสมัยป้าก็บอกใบเดียวพอโลกใบนี้ทรัพยากรเพียงพอที่จะสนับสนุนนะแต่เมื่อคนมันมีปริมาณเพิ่มขึ้นต้องใช้โลกอีก2 ใบค่ะอีก2 ใบเพิ่มขึ้นมาอีก2 ใบถึงจะเพียงพอที่จะดูแลประชากรของที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะคะให้สามารถอยู่ดีกินดีนะคะได้นะคะแต่มันเป็นไปได้ไหมคะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่เราจะหาโลกอีก2 ใบที่ไหนนะคะหรือใบครึ่งนะคะที่เขาพูดกันเนี่ยดังนั้นเนี่ยค่ะก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่น้องๆนะประเทศไทยนะคะจะได้เจอเพื่อนๆจากไหนบ้างเนาะจากฟิลิปปินส์อินโดนีเซียลาวนะคะเวียดนามนะคะสิงคโปร์บรูไนและก็มาเลเซียนะคะที่จะได้รู้จักกันนะคะอันนี้เป็นคนรุ่นใหม่เยาวชนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่มีกำลังนะคะทั้งด้านสติปัญญานะคะกำลังความคิดกายภาพมันพอหมดนะคะทีนี้พอเรารู้จักกันแล้วเนี่ยเราจะได้รู้จักกันนะภาษาไทยว่ารู้จักกันเนี่ยมันดีมากเลยนะคะรู้จักกันแล้วเนี่ยจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นเพื่อนกันแล้วก็จะเป็นเครือข่ายเป็นเน็ตเวิร์กนะคะในการที่จะไปจับมือกันนะคะแล้วก็พัฒนาร่วมกันนะในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเราโลกใบนี้มันเป็นโลกของโลกาภิวัตน์ใช่ไหมคะโลกที่มันไร้พรมแดนดังนั้นมันไม่มีอะไรที่จะมากีดกั้นพวกเราอยู่แล้วนะคะเรารู้จักกันในโซเชียลเยอะแยะทั้งหมดนะคะแต่วันนี้เราได้มีโอกาสมารู้จักกันตัวเป็นๆนะคะตัวเป็นๆแล้วก็จะได้ร่วมมือกันนะคะในภูมิภาคนี้นะคะที่พวกน้องๆเนี่ยค่ะดูหน้าใสๆหมดเลยนะเป็นคนที่เยาวชนที่มีโอกาสนะคะแต่ยังมีอีกหลายคนนะคะประชาชนของเอเชียอาเซียนเราเนี่ยค่ะที่เขายังรอน้องๆนะคะที่เป็นกำลังสำคัญเนี่ยนะคะที่จะไปร่วมพัฒนานะคะให้เกิดความยั่งยืนนะคะการอยู่ดีกินดีนะคะต่อไปนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะที่ได้เจอเยาวชนนะคะเพราะว่ากรมคุ้มครองสิทธิ์เองเนี่ยเราก็มีโครงการนะคะเยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจเคารพสิทธิ์อันนี้เป็นโครงการที่ทางกรมจัดขึ้นในเป็นค่ายนะคะเป็นค่ายศิลปะให้กับน้องๆเยาวชนที่อยู่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็ให้โอกาสเขานะเขาบอกว่าเขาอยู่กับความรุนแรงมาเนี่ยแต่หัวใจเขาก็มีศิลปะเหมือนกันนะคะเราก็ไปจัดค่ายศิลปะให้กับเขานะคะในเรื่องของภาพวาดภาพเขียนนะคะหนังสั้นแล้วก็วรรณกรรมนะเขาสะท้อนอะไรที่ดีมากๆเลยนะคือไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนนะความเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มีศักยภาพเสมอนะคะค่ะก็ด้วยเวลาจำกัดนะคะก็ขอให้คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอบโจทย์นะคะในเรื่องของ70 ปีปฏิญญาสากลนะคะว่าด้วยสิทธิมนุษยชนน้องๆก็คงยังเกิดไม่ทันเนาะตอนหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะใครเกิดทันมากไม่มีใครทันเนาะก็เป็นความโหดร้ายนะคะที่มนุษยชาติเนี่ยทำร้ายกันนะคะโดยไม่รู้จักกันไม่ได้โกรธเกลียดกันนะคะอันนี้ล่วงเลยมา70 ปีละนะเราคงไม่อยากให้มีเหตุการณ์เหล่านั้นกลับมาอีกนะคะก็หวังว่าในเรื่องของการฝึกอบรมครั้งนี้นะก็คงจะบรรลุเป้าหมายทุกประการนะคะทั้งในเรื่องของเยาวชนนะคะเป็นคนที่กลุ่มใหม่มีพลังนะคะจะมาทดแทนกลุ่มเบบี้บูมเมอร์นะคะที่กำลังจะต้องจากไปนะคะแล้วก็ให้เข้าใจในเรื่องของประเด็นของ
ธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะคะที่จะร่วมพัฒนานะคะไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ทิ้งใครไปเบื้องหลังนะคะเพื่อความอยู่ดีกินดีแล้วก็การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ Deputy Director General, Ministry of Foreign Affairs, Director General, Ministry of Justice, Professor Levitt, ladies and gentlemen, good morning. Let me first thank the Ministry of Foreign Affairs for hosting the event today. I'm very pleased to be here to talk to you about this important topic. On behalf of the United Nations Development Programme, I'd also like to welcome you, and particularly those of you who are coming to Thailand, coming to Bangkok to attend this. I wanted to say a few words on the Sustainable Development Goals, but in fact I think it's useful to go back a little bit further to the Millennium Development Goals. Because if we look at that, we can understand why the Sustainable Development Goals are so groundbreaking. The 8 millennial goals, and there were just 8 millennial goals, were adopted in the year 2000, turn of the century. And they have 2015 as their end year. The focus was primarily on the social sectors, on education, health, and also on poverty. When they were first adopted, they were something that was meant for governments, for academics, for development professionals. They were goals that were going to be measured at the global level. Nobody else needed to be involved. And in fact, even the design of the goals, deciding on these 8 goals and the targets, it was done by a group of people sitting in conference rooms in the United Nations in New York. But very quickly with the Millennium Development Goals, it became clear that they were not going to be achieved unless they came down to the country level, and in fact if they came down to the province level, to the community level. Because we realized they had to make a difference to ordinary people. We had to really impact on public opinion if the Millennium Development Goals were going to be achieved. And this turned out to be one of the most important elements, bringing it down to the country and local level, one of the most important elements of success of the Millennium Goals. It was that success of the Millennium Development Goals that led the member states, when the Millennium Development Goals reached their end in 2015, the member states of the United Nations then adopted the 17 Sustainable Development Goals. There were 17 development goals, which is a kind of strange number. 8 is a nice number, 17 is a strange number, but it's because it was a process of consultation, not just with governments, but with communities, with people, with academics, with people impacted. With 17 goals, not 8, because also they were more comprehensive, more encompassing. There's more focus, and we had learned from the Millennium Development Goals that there were many more issues that we needed to focus on. For example, inclusive economic growth and decent jobs, more on urbanization. Half of the world now lives in cities and towns. More on the environment, including climate change, oceans, and more on good governance, anti-corruption and access to justice. You will find all of these elements that were somewhat missing in the Millennium Development Goals are there in the Sustainable Development Goals. Underlying the Sustainable Development Goals is a strong emphasis on partnerships. We now know these ambitious goals cannot be achieved by governments alone. There really has to be a partnership with all of society and with private sector playing a key role. And this is also a difference between the Sustainable Development Goals and the Millennium Development Goals. The Sustainable Development Goals really recognize the role of the private sector in advancing the goals. For example, if we look at private sector, more extensive efforts by business in environmental impact assessments. This is something that contributes to SDG 3, which is good health and well-being.
because environmentally correct business operations can reduce health hazards from pollution and contamination. On gender, anti-discrimination policies implemented by companies help to base gender equality and women's empowerment. That's SDG 5. Business sector also plays a very important role in eradicating forced labour, not only in their own employment, but also in their supply chains. And that brings decent work and economic growth, which is SDG 8. So we can see how business and human rights issues are an important part of the Sustainable Development Goals, with a well-functioning business society that respects international standards. Let me talk a little bit about what the UN itself is doing in this area. First of all, back in the year 2000, the UN Global Compact was established. This is a very important, in fact, one of the first initiatives of the United Nations to encourage businesses to adopt socially and environmentally responsible policies and to respect human rights. Currently, there's more than 9,500 businesses all over the world, 160 countries, who are members of the Global Compact. And these companies are reporting on a regular basis on how they are meeting their responsibilities and working in accordance with international standards. As you all know, there's also a Global Compact chapter here in Thailand, and I think later you'll have a chance to hear more from them and actually see at first hand how this works. Here in Thailand, the UN itself and the many agencies, we're at 17, or actually 18, UN agencies working here in Thailand with programs and projects with the government for the people of Thailand. So many of us over the past years have been working on many issues. UNDP, the United Nations Development Programme, for example, has worked closely with the government on raising awareness about adopting business and human rights principles among the stakeholders, crucial stakeholders. More recently, we've been providing some technical support for the drafting of the National Action Plan. We've also been working to strengthen the capacities of government agencies, business entities, and civil society organizations by organizing opportunities to learn from different countries. For example, last year in November, there's a global meeting, UN Forum on Business and Human Rights in Geneva, and UNDP and the Royal Thai government co-hosted a session to share the efforts and the lessons of Thailand, as well as those of Indonesia and Malaysia. Other UN agencies are also involved in this work. ILO, the International Labour Organization, for example, works with Thailand, particularly on the important issue of migrant labour in the fishing sector. UN Women also works on the abuse of female migrant workers, a very vulnerable group globally. UNICEF works with the Stock Exchange of Thailand to address children's rights in business operations and works to eradicate child labour, particularly in the agri-food industry in the north of Thailand. IOM, the International Organization for Migration, the newest member of the UN system, works with multinational corporations in Thailand to map out their supply charts and promote ethical recruitment and combat human trafficking. The Office of the High Commissioner for Human Rights, as you would imagine, is also very closely involved in this issue, particularly with engagement with civil society organizations and with human rights defenders. All of our work is guided by the UN Guiding Principles on Business and Human Rights. These guiding principles were adopted by the Human Rights Council in 2011 and are based on 3 pillars: protect, respect, and remedy. You'll be hearing a lot more about this from the
wonderful experts and practitioners you have talking to you later today and tomorrow. For us in the UN, we're particularly pleased that Thailand is now preparing its National Action Plan on Business and Human Rights. This will be the first such National Action Plan in Asia. It will ensure, we hope, the aim is to ensure that businesses respect human rights in all of their operations and value chains, that government entities meet their obligations to address human rights violations arising from business activities, and that victims and their families have access to redress and remedy for injustices. So the working group, there's a UN working group on business and human rights. One of the key functions is to disseminate the guiding principles and encourage their implementation. The UN Working Group on Business and Human Rights came to Thailand on a visit at the end of March this year at the request of the Royal Thai government. They met with a range of government agencies, businesses, civil societies, UN agencies, and they not only visited Bangkok, but they also visited Chiang Mai, Khon Kaen, Samut Sakhon, and Songkhla on their 10-day visit to really get a full national perspective of the issue of business and human rights. Their final report will actually be presented next year in June 2019 at the 41st session of the Human Rights Council. However, they already presented some of their initial findings here before they left Thailand. They noted that the awareness and interest in the business and human rights agenda is on the rise in Thailand. At the same time, they raised several crucial issues, such as the environmental impacts of large development projects and environmental rights as a whole, human rights risks in special economic zones, including state-owned enterprises, the shrinking space for human rights defenders to address business and human rights issues, human trafficking and forced labor in the seafood industry, and the rights of migrant workers. There's, I think, around 3.5 migrant workers in Thailand, so their rights, and the whole issue of ethical recruitment. These are issues that are not specific to Thailand. You'll find many of the same issues in many countries in the region and wider. So addressing these issues is not just important for Thailand, but also for other countries in the region. And we very much hope that the work on the National Action Plan for Human Rights will provide an example and an encouragement for other countries to tackle these issues in their own country context. Also want to mention the gender perspective, because this is something that increasingly we are realizing has to be built in to the work on business and human rights. It was something that when they were first developed, the guiding principles, was perhaps not a little bit neglected and not focused on. But while there are many issues that impact both men and women equally, women also experience discrimination in business and human rights in a different way. There can be the pay gap, there's discrimination in recruitment, promotions, can be sexual harassment in the workplace. So this aspect of looking at the gender aspect is now being incorporated. And along the same lines, we also need to take into account the situation of other groups, more marginalized groups, such as people with disabilities. The SDGs are very much founded on the one principle of leave no one behind. And that really means that we need to break down different groups of people and look at their needs, their particular issues. Coming back to today's meeting, we think this is a great opportunity for young men and women to learn more about the issues regarding business and human rights, and looking at the new standards and principles, addressing complex challenges. And I think in this respect, it's the new thinking that young people can bring, your flexibility, your incredible ability to network and reach out in your communities nationally and regionally and globally, and then really being proactive in a new way of thinking.
As economic interactions between Asian countries increase and more business entities from Asia work actively across country borders, I think youth also have an important role as stakeholders in ensuring that business protects human rights, not only in your own country, but in the operations that many businesses, national businesses, will have outside the national border. Finally, the implementation of the UN guiding principles has really just begun in this region. So I think all of us need to work together more closely to strengthen the business and human rights initiatives. We in the UN commend the commitment and the political will shown by the Royal Thai government. It's been crucial in keeping a momentum going on this issue here and also in the region and driving forward the National Action Plan. The process will not stop when the National Action Plan is finalized, because it must be regularly reviewed and updated for the rapidly changing business environment. So it's a question of both self-monitoring and evaluation of progress. So we encourage all of you to play your role in this process. It's very important that these processes are transparent and have local ownership. I hope the discussions that you have in the next few days will really strengthen your capacities, your ability to play your important role in this process, which is basically to ensure that human rights are protected in business and that we all work for the wider respect and promotion of human rights. Thank you. องค์การสหประชาชาตินะครับท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจากกระทรวงยุติธรรมนะครับแล้วก็ท่านรองอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศนะครับจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะครับจากกรมโรงงานนะครับจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับผมนะฮะอัครวัฒน์ วรรณศิริครับเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้ยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการใน Panel Discussion ในวันนี้นะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวท่านพิธีกรในวันนี้นะครับเรามี3ท่านที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็น CSR นะครับแล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับ Business and Human Rights นะฮะพิธีกรท่านแรกนะฮะศาสตราจารย์กิตติคุณวิทิตมันตาพรท่านอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำนะฮะเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณนะฮะที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์วิทิตทำงานข้ามบอร์ดทางด้านสิทธิมนุษยชนนะฮะอาจารย์เป็นทั้งนักวิชาการแล้วก็นักปฏิบัตินะครับวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงภาพรวมของตัว guiding principles นะครับเกี่ยวกับ business and human rights ของ UN นะฮะแล้วก็ในมุมมองของในทางกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ในภาพรวมนะครับระดับโลกแล้วก็การ implementation ในประเทศไทยและในลำดับต่อไปนะครับอาจารย์ดร.เสรีนนทสูตรนะครับอาจารย์จะมาพูดในภาพรวมนะครับของตัว business and human rights นะครับที่จะมีการ implementation ในระดับภูมิภาคอาเซียนอาจารย์เสรีนนทสูตรนะครับเป็นผู้แทนประเทศไทยในคณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์เป็นทั้งนักวิชาการและนักปฏิบัตินะครับที่คร่ำวอร์ดในวงการสิทธิมนุษยชนเช่นเดียวกันนะครับและก็วิทยากรท่านต่อไปนะครับคือผู้อำนวยการเดชาพิมพ์พิสุทธิ์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนะครับกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับท่านจะมาพูดเกี่ยวกับแนวปฏิบัติของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ CSR DIW ครับเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงนิดนึงครับเกี่ยวกับลำดับในการทำ Panel Discussion ของเราในวันนี้นะครับก็คือว่าเราจะพูดในหัวข้อเกี่ยวกับ Progress of Implementation of Business and Human Rights นะครับแล้วก็เราจะแบ่งเนื้อหาการนำเสนอเป็น2ส่วนด้วยกันเนื้อหาในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับภาพรวมความเป็นมาแล้วก็สิ่งที่ทำในอดีตนะฮะโดยวิทยากรแต่ละท่านนะครับจะมีเวลาประมาณ15นาทีในการนำเสนอในส่วนนี้นะครับแล้วเราก็จะเปิดฟลอร์ให้กับผู้ที่สนใจนะครับได้ตั้งคำถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะต่างๆนะครับในประเด็นที่เป็นเกี่ยวกับภาพรวมความเป็นมาแล้วก็สิ่งที่ทำในอดีต
และในส่วนที่2นะฮะในรอบที่2วิทยากรก็จะได้พูดถึงความท้าทาย best practice นะฮะแล้วก็ข้อเสนอแนะรวมถึงแนวโน้มที่เราจะทำในอนาคตนะฮะในส่วนนี้เนี่ยแต่ละท่านจะมีเวลาประมาณ 5-10 นาทีนะฮะแล้วก็เราก็จะให้ discussion นะฮะมากล่าวถึง feedback นะฮะแล้วก็ reflections ในส่วนนี้แล้วเราก็จะเปิด floor นะครับให้กับผู้ที่เข้าร่วมได้ตั้งคำถามแล้วก็นำเสนอความคิดเห็นต่างๆเช่นเดียวกันนะครับขอเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะมีการแบ่งเนื้อหาการนำเสนอเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือในส่วนแรกภาพรวมความเป็นมาและสิ่งที่ทำในอดีตนะครับแล้วก็ในส่วนที่2ความท้าทาย best practice ข้อเสนอแนะและแนวโน้มในอนาคตเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าผู้ชมที่อยู่ในฟลอร์นะครับต้องการจะนำเสนอประเด็นนะครับรบกวนขอให้นำเสนอเป็นลำดับนะฮะ1แล้วก็2ตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับตอนนี้น่าจะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะได้รับความรู้จากวิทยากรท่านแรกนะครับท่านศาสตราจารย์กิตติกุลวิทิตมันตาพรนะครับขอเรียนเชิญท่านด้วยครับ Sawadee Good morning everyone, how are you? Young generation, older generation? Are you enjoying yourselves in Bangkok? Oh, isn't that nice? Well, very warm welcome to everybody. Would you like to hear this in Thai? Or in English or in French? Well, maybe because ALSA is a very outgoing organization, perhaps English this morning. Plus all the Thai young friends here to practice. So if you don't understand something, you just put your hand up and we'll take that into account in terms of clarifying for you. Okay? So let's take the situation. A dam collapses. A dam collapses. Sadly. Looking at it from a human rights perspective, we have to ask some basic questions. What's the state's role in all this? From the beginning, in terms of prior to the construction of the dam. What's the law on this? Did the state take into account the environment, but not just the environment, but the people around? Maybe indigenous groups. If the dam were to be constructed, now constructed, what impact in terms of displacement? And if the business sector is involved also, how is the business sector to prepare itself in terms of helping to build the dam? Does the business sector have to take stock of the people around? Study the implications for displacement beforehand? And take some mitigation measures. And what if it collapses, ultimately? What's the remedy? Compensation, restitution, or something broader, prepare some insurance, state-based insurance or private sector-based insurance. All of these are linked in daily life terms with business and human rights. And in terms of human rights, at least we must advocate a certain sense of responsibility to the state. The state must establish a certain structure. So we get back to square one. Does the state have a framework in terms of dam building? What about the environmental impact assessment? What about the business sector that follows through from that in terms of various measures which we can call due diligence? And what about the subsequent shared responsibility of both the state and the business sector in terms of remedying the consequences, negative consequences of what ensues? So these are considerations which we bear in mind very much today in real life daily situations which we're faced. So let me first of all broach the entry point in terms of the various principles that help us to frame the discourse and the debate. Under the UN Guiding Principles, which have been referred to, the state has a duty to protect. The business has the duty to respect, and both of them have the duty to remedy, under the general principle of do no harm. Now, if you look at this really in life-based terms, what we expect from the state is a certain framework to prevent harm. Laws, policies, practices, monitoring.
assessment, programming to protect from harm. So does the state have that structure? And then does the business sector have a certain measure in terms of, or measures, actions in terms of respecting that structure? Adoption of various studies made before the activities are undertaken. And then, of course, both of them have this shared responsibility to remedy. This is what we're talking about today in terms of the structure known as the Guiding Principles on Business and Human Rights. So if you look at the state's duty to protect, what we'd like to see, at least, would be some laws, policies, and practices to prevent violations and to protect the human rights of all those concerns. Take one example, if you have an investment promotion law. Does the investment promotion law enabling that dam construction take into account impact on the environment? Does it take into account impact on the people around who might be displaced? Does it have a gender perspective, particularly women who are impacted upon most under the circumstances? But also it can be incentive-based. In Thailand, we have what is known as TMARC. The business sector, factories, industries can put themselves forward to the concerned ministries to get a certain certification, to say that they abide by the rules, good labor standards, maybe, good environmental standards, and they get a mark which certifies their good practice. And that helps them with exports. So in this framework, you have both a regulatory framework, which may lead to some sanctions if there are breaches, but you could also have incentives in terms of an enabling exercise from the state. Secondly, the business duty to respect. It isn't for the business sector to set up the national law. That's for the state, particularly under international law of human rights. But it is the business duty to respect that framework, to respect the laws, policies, and practices consistent with human rights and environmental protection. And today, we advocate much more the business sector's need to undertake various due diligence measures, assessments of possible harm and mitigation of that harm, particularly before the project takes place with the business sector cooperation, in order to prevent violations as well as to mitigate the circumstances. And thirdly, we have the joint duty of the state and business sector to remedy. And that means access to remedies, maybe to formal judicial mechanisms, the courts, or non-formal mechanisms such as mediation, as well as compensation and related redress. If you look back to the framework, we are guided by various international strictures, international standards and norms. Under the state's duty to protect, we look to various guidances from the international setting, particularly human rights treaties, labor treaties, etc. And for us in Thailand, we are guided by these 9 UN treaties, particularly 7 of which Thailand is a member, to which Thailand is a party. 2 to which Thailand is not yet a party, but we are still guided by their inherent principles. Let me go over them quickly. The Covenant on Civil Rights, which lays down rules concerning political rights such as freedom of expression, freedom of association, economic, social, cultural rights. The Covenant, looking at access to education, religion, some environmental aspects too. Racial Discrimination Convention, to tackle the angle of discrimination against races. Women's Convention, CEDAW, to tackle the angle of discrimination against women. Child Rights Convention, Anti-Torture Convention, Disabilities Convention, and 2 treaties to which we're not yet parties, but we're looking to become parties to these 2 treaties. The Convention Against Enforced Disappearances and the Convention Concerning the Rights of Migrant Workers. And we are also in Thailand a party to many labour treaties, particularly under the International Labour Organization, such as the Anti-Child Labour Treaty.
known as the number 182 Convention of the International Labour Organization. Currently, there are particular issues that arise in terms of the development pattern of the country from an economics angle. Not just the dam situation, but we have zones, economic zones arising in Thailand in the east and now in the south, known as economic corridors or zones, with special laws and incentives. So basic questions pertaining to human rights within this setting include: is or are environmental concerns, environmental protection and human rights well integrated into these laws and policies? And operationally, we are very much linked with state enterprises, SOE, state-owned enterprises, which have a lot of clout in terms of money as well as impact. And they are now guided also increasingly by the international setting, together with the working group on business and human rights that visited Thailand not so long ago. Today, from a human rights perspective, particularly in this new phenomenon of economic zones as well as linkages with state-owned enterprises, we have to ask basic questions vis-a-vis, in regard to these SOEs, as to whether they integrate into their operations environmental concerns and human rights concerns prominently as linked with some of these laws, policies and practices. Investment promotion, public procurement, special economic zones, loans with local and extraterritorial reach. What if it happens in the country next door, even though it's a Thai company, working with a loan in the country next door that leads to maybe a certain collapse of a dam somewhere? Public-private partnership promotion, for which there's a new law, and export-import, together with the monitoring incentives that are required. In other words, the state is now having to integrate much more into its framework to protect human rights impact assessment before projects are undertaken. This may mean environmental impact assessment, studies beforehand with public participation, which we have in Thailand. It may mean health impact assessment, which we also have in Thailand. But today, if you look at human rights, there might be some other issues which should help to broaden the impact assessment in terms of addressing themes and vulnerabilities of people under the state's duty to protect. What about the business duty to respect? What do we expect from the business sector under that framework of the state and its duty to protect? Well, today we expect much more from the business sector in terms of partnership. And what is at stake today, increasingly, is to invite them to have due diligence measures, particularly periodic assessment and reporting of what they're going to do to prevent harm as well as to mitigate the consequences. Take a look at the United Kingdom. We have the UK Modern Slavery Act. Today, companies in the United Kingdom must undertake due diligence measures, reports, and put them on the web so that everyone can see how they look at themselves in terms of preventing harm as well as mitigating the harm ensuing. If they don't put their reports to be vetted on the internet, they might not get incentives and ultimately they might be sanctioned if certain negative consequences ensue. This is part of the growing field of HRDD, human rights due diligence, which entail, for example, the business sector planning its operations with data collection before the activities are undertaken, before the dam is built, assessing the possible implications of the activity, reporting publicly, as well as adopting mitigation measures and or preparing for further mitigation measures in future with a view to remedy and reduction of harm. And we are very concerned in Thailand today with these groups, with which at times we are working better, but at times we are still in a state of challenge. People in the fisheries sector
Thailand is now doing much better on this because the industries are much more involved in taking due diligence measures, particularly at the macro level. Victims of trafficking. Thailand is doing much better on this in terms of measures against trafficking, particularly with the support of the government and the business sector. And there are other issues that are current challenges of the day. Victims of forced labor, people in construction work, people in agriculture, people in the energy sector, people in domestic service, many of whom are assisting you at home. Are their labor rights respected or not in terms of pay, holidays, etc.? Employees of small-scale industries, particularly in the supply chain, the child labour issue, particularly cross-border, together with the service trade, that's often problematic. Unregistered migrant workers, non-nationals, stateless, prisoners, especially if they're undertaking some work in prisons, production, victims of persecution and enforced disappearances, persons with disabilities, aging, women subjected to violence and discrimination, for example, plus victims of displacement, human rights defenders, minorities, indigenous, and increasingly LGBTI. What does the I stand for? What does the L stand for? G, bi, trans, T, and I. I is for intersex. Intersex. Do you know who intersex people are? Well, they're usually with a certain biological features, such as having male and female organs together in one body. We are now acting prominently much more against discrimination and violence pertaining to all these groups, also in the business sector. And finally, let me just put on the table some of the expectations towards the business sector, and then with a view to remedy. Human rights due diligence expects, invites compliance with international standards such as anti-child labour, anti-forced labour, anti-violence against women, LGBTI groups. We expect monitoring from the business sector and public access, particularly exposure of their reports, together with critique, with a view to mitigation and remedies. And last but not least, also being taken up much more in Thailand, is the joint duty of the state and the business to remedy. This may mean access to the courts, but it can also mean non-formal remedies, such as mediation, with due regard to compensation and more. And bearing in mind today, with big construction and so on, perhaps more extensive insurance as part of the framework of remedies, so that there is a pool of resources to mitigate the consequences. Bearing in mind, last but not least, the issue of jurisdiction of courts if harm takes place. This should mean coverage not only territorially, but what is done extraterritorially. The Thai business firm has to look out for the consequences abroad as well if it does various things across borders. Together with a sense of control and agency that's responsive and responsible. And we can draw also from cases in other systems, such as the common law system, in the English system, for example, the duty of care whereby the parent company is also responsible outside the territory, extraterritorially, even if there's violation by the subsidiary in another country. And this is also very much emerging as an issue in Thailand today, with which we have to deal. Last but not least, in this initial stage, the remedy can mean many things. Compensation, restitution, apology, non-repetition, help with rehabilitation and beyond. And I will come later to what the working group on business and human rights advised when they visited Thailand earlier this year in 2018. But I will stop here now so that you can reflect on this in terms of the initial response of Thailand to the 3 pillars of business and human rights.
the state's duty to protect, the business sector duty to respect, and the joint duty of the state and the business sector to remedy. Bearing in mind, where are we in that 3 pillars? Where are you? What is my contribution to all this? We are stakeholders in the process. In fact, we should be integrated under all 3 pillars to cross-link between them. So civil society, including young people, are very important stakeholders who provide a transversal link between all 3. So I'm going to ask you this. Which of you have done some voluntary work to help communities and local people? Hands up. We are talking about rules here, but ultimately it is not only rules that count, it is the mind. Human rights is about the mind, the psychology of care. Even if you have the 3 pillars, if you don't have the mind, the mindset to care for the community, it's not going to work that much, even though we can tap on the computer. So let me urge you that an unwritten rule behind all this is to psychologize and socialize human rights. Humanize the 3 pillars by being involved, by being volunteers, by taking action, by being concerned, by being great young people, older people, exemplary people as universal exemplars. Thank you. Thank you so much. It's very positive and on พิธีกรจะไม่แปลเป็นภาษาไทยให้นะครับถือว่าน้องๆเนี่ยที่มาเข้าใจภาษาอังกฤษทุกท่านนะครับอาจารย์วิทิตได้พูดถึงเสาหลักของตัว UN Guiding Principles นะครับสามเสาที่สำคัญมากนะครับนั่นก็คือหน้าที่ของรัฐนะฮะในการที่จะดูแลนะครับแล้วก็บริหารจัดการในเรื่องนะฮะการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนแล้วก็เสาหลักที่2ก็คือหน้าที่ขององค์กรนะฮะทางธุรกิจนะฮะซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับ human rights เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็core pillar ที่ 3 ก็คือหน้าที่ร่วมกันของรัฐแล้วก็องค์กรธุรกิจนะครับและอาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างนะครับของประเทศอังกฤษนะฮะแนวปฏิบัติที่เกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาการที่มีในประเทศไทยซึ่งบางอย่างเนี่ยเราจะไม่ได้เรียกนะฮะเรียกชื่อเหมือนกับประเทศอื่นนะฮะเช่นทีมาหรือว่าอะไรก็ตามที่เราทำในประเทศของเราซึ่งพอเทียบเท่าได้กับมาตรฐานซึ่งทำในประเทศอื่นแล้วก็ตัว UN Guiding Principle เช่นเดียวกันนะครับในลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ดร.เสรีนนทสูตรนะครับมากล่าวในส่วนที่จะเกี่ยวกับพัฒนาการในระดับภูมิภาคอาเซียนนะครับแล้วก็พัฒนาการของประเทศไทยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในการทำ National Action Plan นะครับซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์ด้วยครับขอบคุณครับตอนแรกว่ามีนักศึกษาต่างชาติอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าอาจารย์วิทิตพูดภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวจะสลับทั้งไทยและอังกฤษกันแล้วกันนะครับคือต้องสวัสดีทุกท่านโดยเฉพาะนักศึกษาทุกเพศนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องจริงๆอยากจะหยิบคำที่อาจารย์วิทิตใช้คือคำว่า humanization of the UNGP วันนี้เรามาคุยกันว่า70 ปีที่เราจะ celebrate ครบรอบ70 ปีเอกสารที่ชื่อว่าอะไรฮะปฏิญญาสากลสิทธิมนุษยชนเราต้องจำ2 อย่างไม่มีใครในห้องนี้อายุเกิน70ผมดูแล้วแต่เราต้องจำ2 อย่างที่1ก็คือว่าในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนไม่ได้พูดถึงเรื่องบทบาทของภาคธุรกิจแต่บทบาทของภาคธุรกิจนั้นเป็นที่ตระหนักกันว่าเป็นบ่อเกิดของหลายอย่างของการละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายอย่างตัวอย่างเช่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ถามท่านนิดหนึ่งนักศึกษานาซีเยอรมันจะสามารถกวาดต้อนคนยิว6 ล้านคนไปเข้าแหล่งกักขังไปเข้าห้องอบแก๊สได้โดยไม่มีเงินได้ยังไงมีภาคธุรกิจใดบ้างที่ช่วยเหลือนาซีเยอรมันในการเอาคน
แต่เข้าห้องอบแก๊สขนาดนั้นแสดงว่าเราต้องจำให้ดีว่าภาคธุรกิจมีบทบาทสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ารัฐในการที่จะต้องเคารพสิทธิมนุษยชนอันนี้ต้องจำให้ดีว่าเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สำคัญว่าเป็นปีที่ครบ 70 ปีของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนถึงแม้ว่าจะไม่พูดแต่ในปี 2011 เรา Professor John Rucky reaffirm หลักการนี้ว่า business มีบทบาทเกี่ยวข้องโดยเฉพาะในเรื่องของการ respect และ remedy อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องจำให้ดีและที่อาจารย์พิทิตพูดนั้นผมคิดว่าเป็นคีย์ของวันนี้เลยก็คือคำว่า humanizing ทีนี้อยากจะตั้งต้นโจทย์ว่าเวลาพูดถึง UNGP อาจารย์พิทิตบอกไปแล้วว่ามี3ศัพท์หน้าที่ของรัฐในการที่จะ protect หน้าที่ของ business ในการ respect และหน้าที่ของทุกคนในการที่จะ provide remedy ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะตอนที่มันเกิดผลกระทบเช่นเราไม่สามารถจะรอตอนเขื่อนแตกได้ในการที่จะมาดู remedy อันนั้นมันปลายน้ำแน่นอน remedy แบบนั้นก็ต้องมีแต่ remedy แบบที่ precautionary คือดู mitigating measures เมื่อวานไทย PBS มาสัมภาษณ์ว่าแล้วแบงก์ธนาคารเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องเขื่อนแตกนักศึกษาคิดออกไหมธนาคารที่ปล่อยเงินกู้เกี่ยวข้องกับเขื่อนแตกไหมเขาเกี่ยวยังไงเขาแค่ให้เงินกู้เพราะคนทำเขื่อนแตกนั้นเป็นพวกวิศวกรกับบริษัทที่ไปก่อสร้างแบงก์เกี่ยวข้องยังไงถ้าแบงก์ไม่ให้เงินเขาจะก่อสร้างได้ไหมถ้าแบงก์ไม่ให้เงินก็จะไปจ้างวิศวกรไปก่อสร้างได้ไหมแสดงว่าทุกคนใน value chain ที่คุณเดียเร่พูดมาสักครู่คำว่า value chain ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่สำคัญทีนี้ในเวลา15 นาทีจะโปรยหัวอย่างนี้ว่าข้อที่1เรามี3หลัก implementation คือการเอา3หลักนี้ไปใช้ทำยังไง how working group on business and human rights และ UN system บอกเราว่ามันมีภาคส่วนของรัฐบาลหลายภาคส่วนทุกรัฐบาลเป็นไซโลเป็นกระทรวงเดี๋ยวจะมีท่านผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงอุตสาหกรรมมาพูดแต่เรามีแบ่งเป็นกระทรวงเรามีแบ่งเป็นรัฐวิสาหกิจหลายคนทำหน้าที่ต่างกันเราจะทำอย่างไรให้3เสานี้ซึมลงไปกับทุกคนworking group บอกว่าควรจะทำอย่างนี้ครับควรจะทำ NAP ไม่ใช่แปลว่านอนนะฮะ NAP แปลว่า National Action Plan on Business and Human Rights เพื่อที่จะเป็นเอกสารที่กำหนดทิศทางร่วมกันของประเทศชาติว่าทั้งเสารัฐบาลทั้งเสาธุรกิจและทั้ง2เสาในด้านของการ remedy จะทำอย่างไรเขาให้ทำเอกสารชื่อ NAP นะครับ NAP อันเนี้ยมีหลายประเทศทำแล้วอย่างที่โชว์อยู่บนกระดานจริงๆตอนนี้มีมากกว่าบนกระดานอีกทีนี้ NAP เนี่ยเราต้องมากำหนดว่าเราควรจะทำกี่ปีและเราควรจะเร่งเรื่องอะไรซึ่งมาถึงประเด็นที่2ย่อยก็คือว่าเมื่อกี้ how แล้วเรามี NAP แล้วแต่ NAP เนี่ยมันคงไปทำทุกอย่างไม่ได้ A ถึง Z คงไม่ได้ถูกไหมฮะเราคงจะต้อง prioritize กำหนดประเด็นเร่งด่วนตัวอย่างเช่นในประเทศอิตาลีนี่เป็นประเด็นของ NAP อิตาเลียนว่าในประเทศอิตาลีเขาดูมาแล้วว่าในช่วงเวลา 4-5 ปีที่เขาจะทำ NAP ฉบับแรกเนี่ยเขาจะเร่งประเด็นอะไรถามนักศึกษาในที่นี้ให้คุณกำหนด4ประเด็นว่าในช่วง5 ปีต่อไปนี้จะมี4ประเด็นอะไรสำหรับไทยแลนด์ที่เป็นประเด็นสำคัญในด้าน Business and Human Rights ที่เราควรจะต้องร่วมกันจัดการขณะนี้รัฐบาลไทยโดยกรมคุ้มครองสิทธิภายใต้กระทรวงยุติธรรมได้ไปหาเรือมาทั่วประเทศแล้วกลั่นออกมาได้4ประเด็น4ประเด็นนี้มีตัวย่ออ่านว่า Lady ตัว L ย่อมาจากอะไรครับตัว L ย่อมาจากอะไรประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนตัว L ครับ Labor อะไรช่วยกันคิดหน่อยว่าใน Labor ควรจะมีประเด็นอะไรแรงงานที่อาจารย์ที่พูดมีแรงงานเด็กไหมมีแรงงานข้ามชาติไหมมีแรงงานแบบไหนอีกที่เราควรจะต้องดูแลตัวที่2ไม่ใช่ตัว A แต่เป็นตัว E ตัว E คืออะไรครับตัว E คืออะไรในประเด็นสิทธิมนุษยชน environment ในประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมสิทธิชุมชนเราควรจะเน้นประเด็นเรื่องอะไรจริงๆเมื่อกี้อาจารย์วิทิตให้คำตอบไปบ้างแล้วนักศึกษาควรจะต้องคิดด้วยว่าในประเด็น environment มัน affect ภาคธุรกิจกับภาครัฐยังไงตัว D คือ human rights defenders
ผู้ที่ไปเรียกร้องสิทธิ์ให้ชาวบ้านผู้ที่เรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเองผู้ที่เรียกร้องความรับผิดชอบของภาคธุรกิจคนเหล่านี้ถูกทำหลายอย่างฟ้องอาญาไปทั่วประเทศฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายเรามีมาตรการอะไรที่จะคุ้มครองคนเหล่านี้เช่นไม่ให้เขาถูกฟ้องหมิ่นประมาทไปทั่วราชอาณาจักรไทยอย่างนี้เป็นต้นลองคิดดูว่ามีประเด็นอื่นไหมภายใต้ตัวดีขณะนี้เรากลับมาได้4ตัวIคืออะไรครับ investment นี่คือประเด็นหลักของการทำแนปของประเทศไทยเลยเพราะว่าเราคิดว่าเราจะไม่ส่งออกการลงทุนที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนนายกพูดเองและเราจะไม่นำเข้าการลงทุนที่ละเมิดสิทธิคนไทยถูกไหมเราไม่ต้องการให้น้ำของเราเน่าเสียเพราะว่ามีโรงงานประดับมาตั้งอยู่ในประเทศไทยและทำให้ประเทศคนไทยต้องซัฟเฟอร์ถูกไหมครับอันนี้คือ what เมื่อกี้ how ไปแล้วเราต้องมี NAP what คือ4ประเด็นนี้แน่นอนมันเป็นเรื่อง evolving process มันต้องมีการพัฒนาการเสมอถามว่า when to implement UNGP ครับเรื่องนี้หลายคนเข้าใจผิดหลายคนไปคิดว่ารอไอ้ NAP ก่อนอย่าเพิ่งไป implement เลย UNGP เนี่ยรอ NAP ก่อนหาใช่ไม่แปลว่าไม่ใช่แปลว่าไม่ใช่เพราะว่า UNGP นั้นเขาเป็นหลักการที่ต้องใช้ทันทีตรงเนี้ยนักศึกษาต้องช่วยกัน advocate ว่าไม่ต้องรอ UNGP ภาคธุรกิจต้องตระหนักว่าไม่จำเป็นต้องมีนะเรามีหน้าที่ขณะนี้ที่ต้องเคารพการเคารพสิทธิมนุษยชนไม่ได้เริ่มเมื่อวันที่ครม.อนุมัติเนี่ยแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้จริงๆเริ่มมานานแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะทีนี้ขอไปประเด็นเร็วๆว่าสมมุติว่าทุกประเทศในอาเซียนเรามีกี่ประเทศครับอาเซียนแล้วปีหน้าใครเป็นประธานอาเซียนไทยแลนด์เรามี10ประเทศอาเซียนสมมติแล้วขณะนี้มีประเทศไหนใช้แผนปฏิบัติการระดับชาติด้วยสิทธิมนุษยชนและธุรกิจหรือยังในอาเซียนมียังครับไม่มียังไม่มีประเทศไหนเลยในอาเซียนใช้สมมุติว่าไทยแลนด์จะเป็นประเทศแรกที่ประกาศใช้แผนนี้คำถามว่าแล้วถ้าทุกประเทศใช้แผนนี้หมดแน่นอนอันนี้เป็นอุดมคติเราต้องการให้ทุกประเทศในอาเซียนมีแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจและสิทธิมนุษยชนอันนั้นเป็นความฝันในระหว่างความจริงกับความฝันนั้นมันมีแกปอยู่ถามว่าเราจะต้องพยายามทำอะไรแน่นอนการลงทุนข้ามชาติเกิดขึ้นทุกวันภายใต้กรอบอะไรครับของอะไรประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ที่ทุกคนรู้จักดีใน AEC แปลว่าอะไรการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตทำได้อย่างเสรีปัจจัยการผลิตประกอบด้วยคนสินค้าบริการเงินทุนถูกไหมปัจจัยการผลิตเหล่านี้4 factors of production flow freely ในอาเซียนการที่มัน flow freely อย่างนี้มันก่อให้เกิดผลกระทบทั้งแง่บวกและแง่ลบเราจำเป็นจะต้องช่วยกันโปรโมทผลกระทบในแง่บวกเช่นผู้บริโภคอย่างเรามีสิทธิ์เลือกสินค้าได้มากขึ้นในราคาถูกลงเพราะมีการแข่งขันแง่ลบก็เช่นการลงทุนที่ไม่รับผิดชอบก่อให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและชุมชนอย่างนี้เป็นต้นนะเราคิดกันอยู่ว่าเราจะพยายามทำแผนเมื่อกี้มีแนปแล้วเราอยากจะมีแรปคืออะไรมันฟังดูอัพบีทมากกว่า Regional Action Plan on Justice and Human Rights ถูกไหมฮะนักศึกษาต้องช่วยคิดด้วยว่าในแรปของอาเซียนควรมีประเด็นอะไรนอกจากเมื่อกี้ไทยแลนด์เรากลั่นมาแล้วใน2 ปีที่ผ่านมาเราไปกลั่นทั่วประเทศเราได้มา Lady LEDI แล้วถ้าเป็นอาเซียนล่ะมันจะเป็นเรียงอย่างนี้ไหมอาจจะเป็น ID ก็ได้อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ตรงนี้นักศึกษาต้องช่วยกันคิดนะฮะแต่ตรงนี้อยากจะขอจบในภาคแรกไว้ก่อนโดยเร็วเนี่ยว่าการเคลื่อนย้ายเงินทุนและการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นความเป็นจริงของโลกและของประเทศในภูมิภาคนี้ไม่ว่าอเมริกาจะทำอะไรอาเซียนตอนนี้กำลังจะรวมกลุ่มเป็นเทรดบล็อกที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออาเซียนเรากำลังจะรวม10ประเทศรวมกับอีก6ประเทศคู่ค้า6ประเทศคู่ค้าที่ว่าตอนนี้เรามีสัญญาทวิภาคีอาเซียนอินเดียอาเซียนจีนอาเซียนออสเตรเลียอาเซียนนิวซีแลนด์อาเซียนเกาหลีอาเซียนญี่ปุ่นเราจะรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันลองคิดดูนักศึกษาว่าถ้าใน10ประเทศแค่เป็นเขตเศรษฐกิจอาเซียนมีประเด็นอย่างเนี้ยเขื่อนแตกที่จะพินิจยกเนี่ยถ้ารวมเป็น16
มันจะอีกกี่เขื่อนมันจะอีกกี่โรงงานมันจะอีกกี่ผลกระทบเราจำเป็นต้องคุยกันเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นในขณะนี้ว่าเราจะโปรโมท good impact ถูกไหมเราจะพยายาม mitigate หรือ prevent negative หรือ bad impact อันนี้คือโจทย์ของเรานะอันนี้คือโจทย์ของอาเซียนทีนี้อยากจะทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งก็คือว่าตัวrelevance เห็นในป้ายของกระทรวงต่างประเทศมีโจทย์ให้นักศึกษาดูว่าเรียนคณะสถาปัตย์เกี่ยวอะไรกับหลักการ UNGP เรียนคณะวิศวกรรมเกี่ยวอะไรกับ UNGP ตอบกันได้เลยนะตอนนี้พื้นฐานเลยเนี่ยที่อาจารย์วิทิตพูดคำว่า humanizing เนี่ยเราต้องคิดเสมอว่าเราทุกคนโรงเรียนโดยเฉพาะสถาบันการศึกษามีบทบาทเกี่ยวข้องอย่างยิ่งที่จะทำให้ทุกคนตระหนักว่า UNGP มัน relevant มันมี relevance กับเรานะในหลักสูตรก็ต้องรวมเรื่องเหล่านี้ไว้ด้วยว่าโดยเฉพาะคณะอะไรที่มี impact มากที่สุดใครในห้องนี้เรียนคณะบัญชีการเงินยกมือหน่อยฮะนิติศาสตร์มีไหมคุณกำลังจะเป็น either human rights defenders หรือคุณอยากจะเป็น human rights violators ถ้าคุณอยากจะเป็น human rights defenders คุณก็ต้อง aware ว่าคุณจะปกป้องสิทธิของคนที่ได้รับผลกระทบอย่างไรเรานี่มันเกี่ยวข้องกับคุณหมดถูกไหมคนที่เรียนพาณิชยศาสตร์การบัญชีจบไปเป็นนักธุรกิจคุณอาจจะเป็นคนที่ก่อให้เกิดผลกระทบในแง่บวกหรือคุณอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบในเชิงลบต่อสังคมทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับเราหมดเพราะฉะนั้นขอจบตรงนี้โดยสรุปว่าขณะนี้ไทยแลนด์เดินไปในทิศทางที่จะ implement UNGP ผ่านแผนปฏิบัติการระดับชาติเรามี4ประเด็นหลักแต่ยังไม่ได้จบแค่นี้เลดี้มันไม่จบแค่นี้มันต้องมาคุยอีกในรายละเอียดว่าในแต่ละตัวมีเรื่องอะไรไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรอแนบก่อนถึงจะมาทำงานด้าน UNGP หน้าที่ของเราทำเดี๋ยวนี้อย่าลืมว่าธุรกิจเมื่อ70 กว่าปีก่อนเป็นคนที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติทางมนุษยชาติที่ร้ายแรงที่สุดคนตายไปหลาย10 ล้านเป็น100 ล้านมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยส่วนร่วมของภาคธุรกิจเราจำเป็นจะต้อง humanize ภาคธุรกิจเกิดจากการ humanize ตัวเราเองที่จะมีเรียกว่าขอจบตรงนี้ไว้ก่อนขอบคุณครับขอบคุณท่านอาจารย์ดร.สุรินทร์ สุขกับการนำเสนอใน3มิติที่เกี่ยวกับการ implement guiding principles ของ UN นะครับโดยเฉพาะยิ่งในระดับประเทศนะครับซึ่งเรากำลังทำnational action plan ของประเทศไทยนะครับเป็นประเทศแรกในอาเซียนแล้วเราก็หวังว่าจะมี regional action plan นะครับในระดับอาเซียนแล้วเราก็จะมีอีกมิติหนึ่งนะครับซึ่งคือในระดับที่กว้างกว่าระดับภูมิภาคเป็น extra regional นะครับในระดับอาเซียนครับนะครับบอกว่าจะเป็นไปได้นะครับในระดับต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้แทนจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับท่านผู้อำนวยการเดชาพิมพ์พิสุทธิ์ผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนะครับกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับท่านจะมาพูดถึงแนวปฏิบัติของกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งต้องบอกว่าได้ทำเรื่องนี้เนี่ยก้าวหน้าไปก่อนที่ไอ้ตัวหลักการ UN Guiding Principles จะเกิดขึ้นแต่เขาไม่ได้เรียกว่าเป็น Human Rights Principles หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับก็จะมีคำเรียกของเขาโดยเฉพาะมีชื่อฝ่ายชื่ออะไรครับโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวระหว่างที่รอนะครับโอเคครับขอบคุณครับก็ต้องขออนุญาตใช้ภาษาไทยนะครับคงไม่สลับเหมือนอาจารย์ว่าเพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับในที่ทำงานจะเป็นภาษาไทยซะมากคือเมื่อวานก็ประชุมในญี่ปุ่นก็ใช้ภาษาอังกฤษนะครับก็ขออนุญาตอย่างนี้นะครับจากอาจารย์ทั้งสองท่านที่นำเรียนไปนะครับก็เป็นภาพใหญ่นะครับแต่ในบริบทของกระทรวงอุตสาหกรรมเราเองนะครับเนื่องจากเรากระทรวงอุตสาหกรรมเองเรามีหน้าที่ส่งเสริมนะครับเราเป็นพ่อบ้านหาเงินเข้าประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมธุรกิจให้เกิดในประเทศให้มากที่สุดที่จะทำได้นะครับตั้งแต่ธุรกิจขนาดใหญ่จนถึงขนาด
social enterprise ระดับรากหญ้านะครับเพราะฉะนั้นในบริบทของทั้งการส่งเสริมให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับภาคประชาชนเราเองเนี่ยนะครับแล้วขณะเดียวกันเราต้องกำกับดูแลภาคธุรกิจเหล่านี้ภาคอุตสาหกรรมเหล่านี้ให้ไม่ไปห่างกับสิ่งแวดล้อมโดยรอบรวมถึงประชาชนโดยรอบด้วยนะครับจะทำยังไงถึงจะบาลานซ์เรื่องแบบนี้ให้ได้นะครับนั่นเป็นประเด็นใหญ่ที่กระทรวงให้ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็ไปปรากฏอยู่ในกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ของกระทรวงนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่จะนำเรียนก็ขออนุญาตนำเรียนในประเด็นนะครับในเรื่องของการปฏิบัตินะครับในภาคธุรกิจในบริบทของภาครัฐนะครับที่ไปส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็กำกับภาคธุรกิจโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยให้ทำยังไงนะครับไม่ให้เกิดการพัฒนาแบบสมดุลในสังคมบ้านเรานะครับเป็นเรื่องของการเอามาปฏิบัติซึ่งเรียนว่าทุกประเทศไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าโซเชียลอีโคโนมิกแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับเราคงไม่สามารถไปครอบของประเทศนี้มาใส่ในประเทศนี้ได้นะครับเราต้องมีการอัดแอปนะครับให้เข้ากับบริบทของประเทศเราเองนะครับเรียนเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับอย่าคิดว่าทำบ้านนั้นเสร็จแล้วมาใช้บ้านเรามันน่าจะดีเขามีคำพูดอยู่หลายคำในภาคธุรกิจนะครับเกิดที่ญี่ปุ่นตายที่เมืองไทยนะครับเยอะเลยนะครับหรือเกิดที่ยุโรปมาตายที่เมืองไทยเหมือนกันเอามาใช้แล้วเราไม่มาปรับเข้ากับบริบทของสังคมไทยนะครับซึ่งเราแตกต่างกับบ้านอื่นเยอะเพราะเราผมคิดว่าบ้านเราเสรีภาพมากที่สุดในโลกเรามั้งนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตจะลงสู่เรื่องของการปฏิบัตินะครับการเอาแนวคิดเรื่องของ human rights ตรงนี้นะครับมาประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเรานะครับซึ่งเรียนว่าประเทศไทยเองเราก็เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมไปแล้วนะครับการพัฒนาบ้านเราเนี่ยผมจำได้ว่าตั้งแต่ผมเกิดนะครับตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่1ถึงปัจจุบันฉบับที่12นะครับทุกฉบับ5 ปีเนี่ยนะครับแรกๆเนี่ยเรียนว่าเราก็มุ่งสู่อุตสาหกรรมที่มีฐานการผลิตมาจากทรัพยากรนะครับสมัยก่อนจำได้สมัยเด็กๆผมเจอโรงเลื่อยโรงสีข้าวพวกนี้นะครับซึ่งเป็นเอาทรัพยากรที่เรามีอยู่ตรงนั้นมาใช้นะครับแล้วถามว่ามันไปห้ามกับhuman rights อะไรไหมก็เยอะนะครับเรียนว่าสมัยก่อนเรื่องพวกนี้เรื่อง human rights คงไม่มีใครคำนึงถึงแล้วสมัยนั้นผมเรียนว่านะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วก็เข้าสู่ยุคผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้านะครับเรามีคงน้องๆถ้ามาจากอาเซียนประเทศอื่นหรือน้องมาจากประเทศไทยเองก็คงไม่เคยได้ยินเนาะเกิดไม่ทันเนาะน่าจะรุ่นลูกผมเหมือนกันนะครับเกิดไม่ทันเรามีอาจารย์ทันไหมครับเรื่องเราต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นสมัยหนึ่งไม่ทันอาจารย์ก็ไม่ทันอาจารย์ก็เกิดไม่ทันนะครับนั่นคือการที่จะเป็นเรวิลูชั่นของประเทศไทยนะครับพอหลังจากนั้นเราก็มาผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้านะครับมุ่งไปสู่อุตสาหกรรมที่เราอุปโภคบริโภคนะครับพอมายุคประมาณแผน9เป็นต้นมาเนี่ยเราก็มุ่งสู่อุตสาหกรรมแผน8แผน9มุ่งสู่อุตสาหกรรมหนักนะครับตั้งแต่ปี2524ท่านเปรมท่านนายกท่านรัฐมนตรีเปรมนะครับท่านไปเปิดโรงแยกแก๊สที่มาประชุมนะครับหลังจากนั้นมาเราเข้ามาสู่ยุคอุตสาหกรรมเต็มตัวสมัยท่านนายกชาติชายเนี่ยปี3031 3233ช่วงนี้นะครับก็เราก้าวกระโดดมากในช่วงนั้นแล้วก็เรื่องไอตัว adverse effect ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเรารับกันไม่ทันสมัยนั้นนะครับเป็นประเด็นผลกระทบเชิงลบตัวเนี้ยนะครับมารวมถึง human rights ด้วยนะครับถูกคุกคามแน่นอนนะครับก็จะสังเกตว่ามันยาวนานประวัติศาสตร์มันยาวนานในเรื่องนี้
นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นที่สะท้อนมาชัดมากก็คือการร้องเรียนจากเดิมเนี่ยเรียนว่าเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยโรงงานไปตั้งตรงไหนเขายังชุมชนยังยอมรับเพื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้แต่สมัยนี้ลองไปตั้งนะครับลองแย่บอกว่าจะไปตั้งโรงงานที่ตรงนี้โดยรอบเนี่ยต่อต้านกันหมดแล้วนะครับเขาจะไม่ยอมง่ายๆนอกจากมีการnegotiate ในเรื่องหลายเรื่องในประเด็นหลายประเด็นกันให้เกิดขึ้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับทิศทางการเรื่อง human protection ของประเทศไทยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้นะครับภาครัฐเองก็ต้องมีนโยบายหรือ tool หรือเมเจอร์สักอย่างหนึ่งเข้าไปเพื่อสนับสนุนให้ภาคธุรกิจเราเองเนี่ยนะครับดำเนินการในเรื่องนี้นะครับให้อยู่ในระดับที่สมดุลพอควรนะครับไม่ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับซึ่งเรียนว่าสิ่งที่กระทรวงนำมานะครับตั้งแต่ปีเราดำเนินการเรื่องนี้มาตั้งปี2551นะ10 ปี1 ทศวรรษที่ดำเนินการเรื่องนี้ก่อนหน้านั้นเรียนว่าเรื่องการตั้งโรงงานก็ไม่ได้นอนใจนะครับมันก็มีมาตรการอย่างอื่นอยู่ด้วยเช่น EA เรื่องอะไรต่ออะไรอยู่ด้วยแต่ว่าเรื่องนี้เป็นทูลตัวหนึ่งที่เราเอาเข้ามาใช้นะครับก็คือเรื่องของ CSR DMU นะครับที่เรามาใช้นะครับตรงนี้ไอตัว CSR DMU ตัวเนี้ยนะครับ CSR เนี่ยย่อมาจาก Corporate Social Responsibility นะครับ DMU ย่อมาจากตัว Department of Industrial Work ของกรมอุตสาหกรรมเองนะครับกรมเนี่ยในฐานะที่เป็นหน่วยกำกับตรวจสอบกระบวนการผลิตของภาคอุตสาหกรรมทั้งประเทศนะครับเราก็เรื่องหนึ่งที่เราดำเนินการคือจะทำยังไงให้ภาคอุตสาหกรรมเราเนี่ยประกอบกิจการโรงงานโดยมีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ใช่แค่สังคมโดยรอบซึ่ง CSR ตัวนี้มันจะรวมถึงพนักงานภายในสังคมโดยรอบแล้วก็รวมถึงระบบโฟโมด้วยเป็นเรื่องของcustomer รับชอบในเรื่องผู้บริโภคไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันจะรวมอยู่ใน CSR ตรงนี้เรามาจากไหนครับเราเอามาจาก ISO 26,000 นะครับซึ่งตรงนั้นก็ไม่มีการเป็นISO ที่ไม่มีการเซอร์ติฟายไม่มีการรับรองนะครับกลุ่มก็เลยจะหาเครื่องมืออะไรที่มันเป็นอินทิเกรตทูตัวหนึ่งเข้ามาเพื่อให้ภาคธุรกิจเราเอาไปใช้นะครับให้เหมาะสมกับบทของประเทศไทยตัวนี้เราก็เอา ISO 2016 ตัวนี้มาพัฒนามาปรับปรุงเพื่อให้เกิดเป็นข้อกำหนดขึ้นมานะครับทั้งหมดประมาณ237ข้อนะครับใน7หัวข้อหลักนะครับตามมาตรฐาน ISO 2016 นะครับก็พอเราปรับดำเนินการอย่างนี้แล้วนะครับโดยเราก็มีหน่วยงานที่ช่วยเหลือกันเยอะแยะนะครับก็จะมีเรื่องของใน7หัวข้อหลักเนี่ยในหลักการก็มันอยู่ในนั้นนะครับใน7หัวข้อหลักมันก็จะมีเรื่องของสิทธิชุมชนจำไม่ได้ละตัวเล็กนิดหนึ่ง นะครับมีเรื่องของการกำหนดรายองค์กรในเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่ด้วยนะครับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับเรื่องแรงงานเรื่องเลเบอร์ก็อยู่ในนี้นะครับเรื่องของสิทธิของชุมชนก็อยู่ในนี้อยู่ใน7หลักการตรงนี้นะครับก็เรียนว่ามีค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับอยู่ในCSR DMU criteria ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้พอเราสร้างกฎเกณฑ์หรือแนวปฏิบัติให้ภาคอุตสาหกรรมเอาไปใช้นะครับเราก็มีการส่งเสริมสนับสนุนไปณ10 ปีที่ผ่านมามันมีตรงนี้มันเป็นหลักการทั่วไปนะครับมีเรื่องนะครับมีเรื่องของจริยธรรมความโปร่งใส accountability นะครับแล้วก็ rule of law นะครับแล้วก็เรื่องของ international norm ด้วยนะครับแล้วก็ ethic behavior ด้วยนะครับเรื่องซึ่ง
รวมถึงเรื่องของ stakeholder interest ของ stakeholder ด้วยนะครับก็ตัวนี้จะมีแล้วนะครับในหัวข้อหลักในที่เรามาทำเกณฑ์ตัวนี้จะเห็นตรงนี้เลยนะครับประเด็นด้านผู้บริโภคนะครับคือ customer ถูกไหมครับการมีส่วนร่วมของพัฒนาของชุมชนด้วยนะครับกระบวนการมีส่วนร่วมด้วยและสิทธิมนุษยชนด้วยเรื่องแรงงานเรื่องเลเบอร์เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วเรื่องการดำเนินงานอย่างเป็นธรรมตรงนี้ก็มีเรื่องพูดก็บันแนนก็มีนะครับอยู่ในตรงนี้ใน7หัวข้อหลักเป็น237เกณฑ์ปฏิบัติที่ต้องเอาไปปฏิบัตินะครับแล้วเราก็ไปส่งเสริมให้โรงงานอุตสาหกรรมดำเนินการนะครับตรงนี้เป็นดีเทลของสิทธิมนุษยชนนะครับเขาพูดเรื่องอะไรบ้างเรื่องการสถานการณ์คำเสี่ยงหรือเรื่องสิทธิมนุษยชนต้องมีตรวจสอบนะครับหรือเรื่องการกระทำการมีส่วนร่วมในการทำการละเมิดนะครับละเมิดสิทธินะครับแก้ปัญหาเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นธรรมนะครับสิทธิทางการเมืองสังคมของพนักงานนะครับสิทธิพื้นฐานการทำงานพวกนี้นะครับพอเราทำเกณฑ์ตรงนี้200กว่าข้อแล้วเนี่ยเราก็ไปสนับสนุนให้โรงงานอุตสาหกรรมดำเนินการเรียนว่าณตอนนี้ก็ที่เราดำเนินการเนี่ยใน10 ปีเนี่ยด้วยข้อจำกัดของงบประมาณเนี่ยนะครับก็จะได้ประมาณ 1,000 รายในปัจจุบันนะครับ1,000 รายเนี่ยมันเป็นเหมือนสีนะครับที่กระจายแพร่เชื้อเข้าไปอยู่ในวงสังคมต่างๆโดยเราก็พยายามจะสร้างตัวเร่งให้มันเกิดการยอมรับในเรื่องแนวปฏิบัติมากขึ้นโดยตั้งอย่างเช่นกลุ่มเราก็จะมี CSR Network ทำเหล่านี้ซึ่งภาคเอกชนก็จะมาช่วยเหลือกันดูแลกันนะครับเพื่อกระตุ้นให้คนอื่นที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการเหล่านี้เข้ามาร่วมนะครับก็เราก็มีจัดงานกันทุกปีนะครับซึ่งตัวในการดำเนินการเรื่องของสินสาเดียมยูตรงนี้นะครับโรงงานที่มีการดำเนินการเราจะไปโคชชิ่งให้ไป verify ตามระบบมาตรฐาน ISO นะครับก็ถึงจุดหนึ่งเขาต้องมีการทำรีพอร์ตอะไรขึ้นมานะครับมีการทำรีพอร์ตขึ้นมาซึ่งรีพอร์ตตัวนี้สามารถเป็นพื้นฐานในการที่ไปทำเป็น SDG report หรือ DJSI เป็น Dow Jones Sustainability Index ในตลาดหลักทรัพย์อะไรต่ออะไรได้ของเขาเองนะครับซึ่งมันโยงไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่อง CSR เดียวอยู่ก็เลยเป็นเครื่องมือหรือ tool ตัวหนึ่งที่เราก็ต้องภูมิใจเพราะว่าภาคอุตสาหกรรมยอมรับนะครับแล้วก็คิดว่าพวกโรงงานอุตสาหกรรมที่ได้เราให้อวอร์ดตัวนี้ไปเราสามารถการันตีได้ว่าเขามินิมัยแล้วเนี่ยเขาเอาแวร์ในเรื่องสิทธิhuman rights เรื่องอะไรต่ออะไรนะครับขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้ละเลยในการที่จะรับผิดชอบต่อชุมชนที่อยู่โดยรอบด้วยนะครับเพราะว่าในกิจกรรมของ CSR ตัวนี้ก็จะมีไปสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่างๆนะครับโดยกระบวนการมีส่วนร่วมพัฒนางานพัฒนาอาชีพขึ้นมาเรียนว่าปีที่ผ่านมาเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ยมีโรงงานที่แอคทีฟอยู่ประมาณ400 รายเนี่ยมีโปรเจกต์ในเรื่องของsocial enterprise หรือวิสาหกิจขนาดเล็กๆของชุมชนเนี่ยนะครับมากกว่า400นะครับสร้างรายได้มากกว่า1,000 ล้านพวกนี้มันก็จะกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็โรงงานกับชุมชนก็อยู่ร่วมกันได้นะครับในเรื่องนี้เป็น tool หรือ approach ตัวหนึ่งที่กระทรวงใช้ในการดำเนินการนอกเหนือจากตัวภายในรั้วโรงงานแล้วเนี่ยเรามี2 tool นะครับก็คือตัวหนึ่งคือ Green Industry อุตสาหกรรมเขียวนะครับซึ่งเราจะ rating 1-5นะครับก็จะให้ดูเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรในโรงงาน in process CSR นะครับตัว after process นี่ก็คือจะออกbeyond fence line ของโรงงานแล้วนะครับจะเป็นเรื่องของ impact ต่อ local และ global impact นะครับซึ่งเรียนว่าเรื่องนี้ก็ CSR DMU เนี่ยตอนนี้เราก็เป็นหนึ่งในPrime Minister Award นะครับเราคัดเลือกโรงงานที่
ที่ทำดีทำเด่นเรื่องนี้ได้รับรางวัลจากท่านนายกนะครับเป็นอุตสาหกรรมดีเด่นประเภททำรับผิดชอบต่อสังคมนะครับปีนี้เราคัดมาได้5 วงนะครับเดี๋ยวก็คงมีการรับรองจากท่านนายกที่ทำเนียบเร็วๆนี้นะครับก็เบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนที่มาที่ไปนะครับแล้วก็มาตรการที่เราใช้นะครับในการที่ไป approach โรงงานหรือธุรกิจอุตสาหกรรมเราเองเนี่ยให้ดำเนินการในเรื่อง human rights นะครับโดยใช้คำว่าอะไรครับในบริบทของประเทศไทยนะครับเราคงไม่นั่นนะครับเรื่องนี้ภาคอุตสาหกรรมเราเองเนี่ยถ้าจะอะไรส่งอะไรเข้าไปจากกรมหรือกระทรวงเนี่ยมันต้องไปได้ต้องไปปฏิบัติได้ไม่งั้นอุตสาหกรรมก็โวยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับท่านได้พูดถึง CSR DI เดี๋ยวต้องยกขออนุญาตบอกได้ไหมว่าย่อมาจากอะไร Corporate Social Responsibility Department of Industrial Work นะครับNetwork ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแนวทางแนวปฏิบัติที่โรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยได้ดำเนินการมา10 กว่าปีแล้วนะครับก่อนที่ตัว UN Guiding Principle จะเกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นผลตามมาคือว่าหลังจากที่โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยได้นำแนวปฏิบัตินะครับซึ่งกระทรวงเนี่ยได้ตั้งขึ้นมา200 กว่าข้อไปใช้แล้วเนี่ยพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน้อยลงไม่ว่าจะเป็นปัญหาในด้านของการประท้วงของคนที่อยู่รอบๆโรงงานนะครับหรือว่าเรื่องของการร้องเรียนเรื่องอะไรต่างๆก็ลดลงนะครับก็จะเห็นได้ว่าการ implementation เนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์ต่อภาคธุรกิจเองด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือรอบแรกที่เราจัด panel discussion นะครับได้หมดลงเดี๋ยวเราจะให้เปิดฟลอร์นะครับให้ผู้เข้าร่วมนะครับได้ตั้งคำถามที่สนใจเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่วิทยากรได้พูดขึ้นมารบกวนขออนุญาตให้คำถามในรอบนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของตัว UN Guiding Principle หรือว่าเรื่องของเรื่องกว้างๆเรื่องของสิ่งที่ทำมาแล้วในอดีตนะครับเดี๋ยวเราจะมีอีกรอบหนึ่งซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของความท้าทายเรื่องของข้อเสนอแนะและก็แนวปฏิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตต่างๆขอให้รอบนี้คำถามหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องภาพกว้างๆของตัว Guiding Principle มีท่านใดที่สนใจจะแลกเปลี่ยนไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยววิทยากรเดี๋ยว moderator ขออนุญาตนำด้วยคำถามสัก 2-3 คำถามก่อนแล้วกันนะครับจากที่ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัว standard เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น ISO 26000ที่ท่านผู้อำนวยการเดชาได้พูดถึงหรือว่าตัวOECD Principle ซึ่งก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะฮะแล้วก็มีตัว Principle ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยที่เกิดขึ้นนะฮะในตอนนี้อยากถามนิดนึงว่าทำไมจะต้องมีตัว UN Guiding Principle มันมีลักษณะพิเศษอย่างไรนะฮะตัว standard ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับการบังคับใช้หรือไงนะครับวันนี้ขออนุญาตถามอาจารย์นิสิตได้ไหมครับที่มาของแนวที่จะให้ธุรกิจมีส่วนร่วมโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับและในบางส่วนที่เกี่ยวกับสิทธิเนี่ยก็มีมาพอสมควรในหลายเวทีรวมถึงการที่กลุ่มธุรกิจ NGO มันช่วยกันดูหลักเกณฑ์ที่เชิญชวนทำแบบสมัครใจเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ได้ยินเรื่อง ISO อะไรต่ออะไรมันก็เป็นหลักเกณฑ์ที่สมัครใจพอสมควรนะครับซึ่งอาจจะมาจากหลายแหล่งนะครับอาจจะมาจากกลุ่มธุรกิจอาจจะมาจากองค์การประเทศบางส่วนที่ไม่ใช่สหประชาชาตินะครับเช่น OECD เป็นต้นทีนี้พอเรามาดูแนวโน้มล่าสุดเนี่ยใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเวทีกลางที่สุดเนี่ยที่สามารถคลุมในทุกประเทศก็คือสหประชาชาติดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นตรรกะของหลักเกณฑ์ที่มาจากกฎหมายประเทศเนี่ยที่ใช้เวทีนี้เป็นเวทีที่รวมหลักคิดที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายนะครับที่อยู่ใน3 เสาที่เราพูดถึงนะครับนี่คือประเด็นแรกที่ฝากไว้ประเด็นที่2ก็คือว่าก่อนที่มีหลักเกณฑ์3 เสาเนี้ยที่เราพูดถึงเนี่ยเราไม่ค่อยชัดว่าความรับผิดชอบแต่ละฝ่ายคืออะไร
มีแนวคิดของบางฝ่ายที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มธุรกิจน่าจะเป็นกลุ่มที่มี duty to protect แล้วก็โอละเวงกันมากเลยบริษัทก็แบบเถียงกันว่าจริงๆเนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งกรอบหรือเปล่าทางด้านกฎหมายหรืออื่นๆเนี่ยนะครับที่มาเกี่ยวข้องแล้วเขาต้องรับผิดชอบโดยตรงกับเวทีสหประชาติหรือเปล่าหรือว่าอาจจะต้องมีการกรองซะก่อนผ่านรัฐะเป็นต้นคือใครเป็นตัวแปรอันนี้ไม่ชัดจนมี3 เสาธงที่เกิดขึ้นมาซึ่งมาจากกระบวนการสหประชาติในภายใต้นักวิชาการคนหนึ่งชื่อรัฐที่พยายามให้กล่อมให้มาร่วมกันคิดว่าใครรับผิดชอบส่วนไหนกันแน่ใครเป็นคนจะต้องตั้งโครงใครเป็นคนต้องเคารพโครงนั้นแล้วใครจะต้องมาร่วมกันแชร์ความรับผิดชอบอันนี้ไม่ชัดก่อนนะเพิ่งมาชัดพอเรามีการที่ principles อันนี้นะครับซึ่งที่สำคัญก็คือว่าสหประชาติเป็นศูนย์กลางซึ่งไม่ใช่ perfect นะฮะแต่เป็นศูนย์กลางของทุกประเทศในโลกและในกรณีนี้ที่เราพูดถึงนี่ก็คือมีการปรึกษากับกลุ่มธุรกิจอย่างยิ่งด้วยและฝ่ายอื่นด้วย stakeholder อะไรจนกว่าบรรจบกันเองไปเป็น UN Guiding Principles ซึ่งจะเรียกว่ากลมกล่อมมากที่สุดและกว้างมากที่สุดที่กลุ่มได้ทุก stakeholder ผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับซึ่งให้ความชัดเจนมากใน3 เสาที่พูดถึงซึ่งไม่ใช่ perfect นะฮะแต่ก็ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์ผลิตออกมาได้นะครับจนปัจจุบันและเป็นเวทีที่โลกรับรองอย่างเจาะจงก็คือสหประชาติมีมติรับนะครับนี่เป็นเวทีที่เป็นกลางที่สุดแล้วก็เป็นเวทีที่จะเรียกว่าเชื่อถือมากที่สุดแล้วก็ชัดที่สุดนะครับโดยมีตัวประกอบอยู่3 เสาธงเช่นว่าก็เป็นเวทีที่ดีที่ให้เรามาบรรจบกันโดยหลากหลายก็คือรัฐะกลุ่มธุรกิจและฝ่ายอื่นนะครับไปแชร์ความรับผิดชอบด้วยกันนะครับดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ universal มากขึ้นเนื่องจากการเป็น principle ซึ่งพวก ISO อะไรต่ออะไรในที่พูดกันเมื่อกี้แม้แต่ OECD ก็ไม่ใช่ universal 100% คือกลุ่มทั่วโลกไม่ใช่แต่กรณีนี้คือกลุ่มทั่วโลกและมีตัววัดเมื่อกี้ก็พูดถึงและมีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญสหประชาติเป็นกลุ่มที่รบทางด้านนี้ก็คือมี working group ซึ่งอาจจะมีการรับคำร้องประเมินสถานการณ์ได้ด้วยภายใต้กรอบของสหประชาติโดยตรงนะครับที่เชื่อมกับทุกฝ่ายที่พูดถึงนี่คือมูลค่าเพิ่มของ UN Guiding Principles แต่เราไม่ได้ไปเสกเรื่องอื่นนะครับในเรื่อง ISO หรืออื่นเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งผลลัพธ์ที่จะเรียกว่าอะไรบีบหน่อยๆกับผลลัพธ์ที่เป็นแรงกระตุ้นหน่อยๆมี sanctions หน่อยเป็น incentives หน่อยพวก CSR ที่พูดถึงใน corporate social responsibility เนี่ยมันจะเป็นเรื่อง incentives ส่วนมากแต่ sanction จริงๆไม่ค่อยมีนะที่เราพูดที่นี่ไม่ใช่ CSR อย่างเดียวที่เราพูดที่นี่คือ corporate responsibility ด้วยไม่ใช่ S นะฮะ S นั่นแบบสมัครใจที่พูดถึง guiding principles มีเรื่อง corporate responsibility ด้วยนะครับก็คือถ้ายูกระทำผิดแล้วยูก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันเช่นเยียวยาอะไรด้วยการชดใช้เพราะฉะนั้นมันไปไกลกว่า CSR ถึงแม้ไม่ได้เรียน CSR ครับขอบพระคุณครับอาจารย์จะพูดถึงสถานะของตัวนี้ว่ามันเป็น international standard นะครับซึ่งทำขึ้นใน UN คราวนี้เนี่ยผมก็มีข้อสงสัยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับที่ผมอยากจะเรียนถามอาจารย์ดร. เสรีนนทสูตรนะครับว่าในเรื่องของเวลาที่มันมา implement ในประเทศไทยเนี่ยพออยู่กับนักกฎหมายเราก็จะนึกขึ้นได้ว่าในฐานะที่เป็น source of law เนี่ยมันจะอยู่ในสถานะอะไรแล้วแบบจะทำยังไงให้มันมีระดับ enforcement ที่ทำให้หลักการพวกนี้เนี่ยสามารถปฏิบัติได้จริงใช้ได้จริงอาจารย์พูดถึง prioritize area ไม่ว่าจะเป็น labor environment human rights defender แล้วก็ investment อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอมันไปอยู่ใน national action plan เนี่ยมันก็ยังมีสถานะที่เป็นแนวนโยบายมันไม่ได้มีสถานะเป็นกฎหมายซึ่งศาลจะต้องใช้ตรงนี้อยากจะขอความเห็นจากอาจารย์นิดนึงว่าอาจารย์มองว่าไงนะครับในการที่จะ implement ในประเทศไทยนะฮะให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดครับจริงๆอาจารย์วิทิตให้คำตอบไกลๆอยู่บ้างแล้วว่า UNGP มันไม่มี binding status คือมันไม่ผูกพันไม่ผูกมัดอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือเปล่าแต่เขาได้รวมหลักการไว้แล้วว่าในเสาธงเนี่ยหน้าที่ที่จะคุ้มครองมีอยู่หน้าที่ที่จะเคารพมีอยู่หน้าที่ที่จะเยียวยามีอยู่ส่วนประเทศต่างๆจะเอาหน้าที่เหล่านี้ไปออกเป็นกฎหมายหรือ legislate อย่างไรแล้วแต่คุณ
แต่ด้วยความที่ว่ามันมีหลายประเด็นมันมีหลายหน่วยงานเราอยากจะสร้างการตระหนักรู้สร้างการ implement นำไปอนุวัตการภาษากฎหมายก็คือเอาไปใช้นั่นแหละผ่านแผนปฏิบัติการระดับชาติอันนี้เรื่องเบสิกนะแต่ขณะนี้ถามว่ามันมีผลใช้บังคับแบบเดียวกับสนธิสัญญาไหมไม่มีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อัครวัฒน์ตอนนี้แล้วทุกคนคงจะต้องทราบก็คือว่าขณะนี้ UN เองก็คุยกันว่านอกเหนือจาก UNGP ซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่ binding คือมันไม่บังคับแล้วเนี่ยเราควรจะทำสนธิสัญญาเลยไหมแล้วตอนนี้มีร่างแล้วด้วยคือร่างสนธิสัญญาว่าด้วยหน้าที่ของธุรกิจในการที่จะเคารพสิทธิมนุษยชนนี่เพิ่งออกมาไม่กี่วันนี้เองแล้วก็เซอร์คูลเลตแล้วด้วยว่าจะจำกัดเฉพาะธุรกิจลักษณะข้ามชาตินะเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เป็นแค่เบื้องต้นอันนี้ก็พูดถึงเวโฟนผมขอใช้เวลานิดนึงในการขยายความนิดนึงที่อาจารย์วิทิตกับท่านผู้ในการพูดเนี่ยคือเราต้องแยกแยะให้ถูกนะเรากำลังพูดกันถึงเรื่องหน้าที่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องความสมัครใจใดๆถ้าหากว่าทุกคนในห้องนี้คิดว่าในการทำธุรกิจเราต้องแจกผ้าห่มเราไม่ได้พูดเรื่องอย่างนี้กันเลยคุณจะแจกผ้าห่มคุณจะบริจาคเงินเชิญครับแต่หน้าที่ของคุณคือการเคารพสิทธิมนุษยชนอันนี้เราเรียกว่าหน้าที่ responsibility accountability เราเรียกอย่างนี้เพราะฉะนั้นประโยคนึงที่อยากจะนักศึกษานิสิตออกจากห้องนี้แล้วควรจะจำประโยคเลยนี่ประโยคเดียวครับ how you make your money how you make your money ปตท.ปีนี้กำไรสมมุติ 30,000 ขนาดนี้ how you make that profit มีการละเมิดสิทธิ์ไหมในกระบวนการ make your revenue make your profit how you spend your money matters less เก็ตไหม how you make your money matters much more how you spend it you อาจจะไป spend it ผ่าน CSR program แจกผ้าห่มสร้างโรงเรียนบริจาค doesn't matter as much as how you make your money วันก่อนไปคุยที่ IRPC ฟังแล้วชื่นชม IRPC ที่ทำโครงการ innovative หลายโครงการเช่นเอาเม็ดพลาสติกของตัวเองมาทำเป็นขาเทียมให้กับผู้พิการดีใจเห็นผู้พิการนั่งอยู่ในห้องนี้เห็นเพื่อนผู้พิการนั่งนักศึกษานิสิตมีใครมีเพื่อนคนพิการบ้างไม่มีเลยเหรอไม่รู้จักคนพิการเลยเหรอฮะที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมีคนมาบอกว่าการจ้างงานคนพิการเป็นการทำตาม UNGP อย่างหนึ่งเป็นการทำ CSR อย่างหนึ่งผมบอกไม่ใช่การจ้างงานคนพิการเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งเพราะกฎหมายไทยบอกแล้วว่าไงฮะในทุกๆกิจการที่มีการจ้างงานเกิน100 คนขึ้นไปต้องจ้างงานคนพิการอย่างน้อยกี่คนนักศึกษากี่คนนะในประเทศไทย1 คนหลายกิจการยังจ้างไม่ถึงเช่นสมมติว่าคุณมีลูกจ้างอยู่ 1,400 คนคุณต้องจ้างแรงงานพิการกี่คนฮะ14 คนถ้าจ้างไม่ถึงเรามีกระบวนการ2 อย่าง1ส่งเงินเข้ากองทุนหรือ2จัดพื้นที่ให้คนพิการได้มีอาชีพหรือให้สัมปทานคนพิการเช่นมาขายกาแฟขายข้าวอย่างนี้เป็นต้นแต่อย่างนี้เราเรียกว่าหน้าที่เราไม่เรียกไอ้พวกนี้ว่าเป็น CSR ถ้าคุณยังไม่ทำหน้าที่คุณเลยอย่าเพิ่งไปพูด CSR คุณทำตามหน้าที่คุณให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้น how you make your money มัน matters มากๆนักศึกษาว่าทุกกิจการที่คุณได้ทำ your money นะคุณไปละเมิดสิทธิใครบ้างละเมิดสิทธิชุมชนไหมทำให้เกิดอากาศเสียกับ generation อื่นไหมไปแล้วขอโทษนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเน้นมันไม่ใช่เฉพาะตัวคุณมันทั้ง value chain คือ supplier ของคุณได้มีส่วนไหมหลายคนบอกว่าก็ฉันไม่รู้หรอกไอโรงงานที่จะไป outsource เนี่ยมันจะใช้แรงงานเดี๋ยวกว่าไม่ใช่หน้าที่ฉันเพราะฉัน outsource ไปแล้วหลัก UNGP ที่สำคัญที่วันนี้เราต้องแบบคุยกันก็คือว่า outsourcing ไม่ได้เป็นการ limit นะหรือเอาหน้าที่ความรับผิดชอบคุณออกไปหมดคุณรับผิดชอบทั้ง value chain ทั้ง supply chain ในระบบการผลิตทั้งหมดอย่าไปเข้าใจว่าเรา outsource ไปเช่นรู้จักรานาพลาซ่าที่บังคลาเทศไหมตึกถล่มตายทันที 1,200 คน
ถามว่าหยิบเสื้อตัวหนึ่งที่อยู่ในซากตึกมียี่ห้อแปะอยู่ยี่ห้อนั้นบอกว่าไม่รู้ครับเพราะบริษัทผมอยู่ยุโรปเรามาจ้างคนที่บางประเทศผลิตนักศึกษาอยากใช้ของยี่ห้อนั้นต่อไปไหมเพราะรู้ว่าเขาได้เอาซอร์สมาถึงประเทศนี้บางประเทศมาตรฐานการดูแลตึกต่ำมากทำให้คนตายไป 1,200 คนในทันทีเอาแรงงานสตรีส่วนใหญ่ไปรวมกันในสถานที่ทำงานแบบนั้นคุณกล้าใช้ต่อไปไหมเพราะฉะนั้น2 เรื่องนะครับที่อยากจะเน้นโดยที่เมื่อกี้อาจารย์อัครวัฒน์ถามว่า UNGP เป็น binding กับไม่ binding ถามนักศึกษาว่าคุณจะใช้ของที่มันผลิตแล้ว make money จากการ violate human rights ไหมเราไม่กล้าใช้ถูกไหมเราไม่อยากใช้เราไม่อยากส่งเสริมเรื่องที่2ก็คือว่าหน้าที่นี้ในการ respect ที่อาจารย์พิคิดพูดเราต้อง humanize เนี่ยมันไม่ได้ cover เฉพาะตัวเรามัน cover ไปทั้ง supply chain ของเราเราต้องดู supplier เราด้วยไม่ว่า supplier จะอยู่ที่ไหนในโลกนะฮะขณะนี้เราอยู่ใน global supply chain บริษัทอย่างปตทนั้น sourcing ทั่วโลกบริษัทอย่าง ARPC sourcing ทั่วโลกเราต้องมีความรับผิดชอบที่จะตรวจตราอาจารย์พิคิดพูดแล้ว2 เรื่องนะครับ HRDD Human Rights Due Diligence กับ Supply Chain Management เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่า supplier เรา outsource ไม่ได้เป็น Bible ให้เราจำกัดความรับผิดต่อไปแล้วในโลกปัจจุบันเราต้องดูแลด้วยอย่างที่ท่านผอ.พูดอีก CSRW อะไรเมื่อกี้มันเป็นเรื่องที่ครอบคลุมหมดนะเพราะฉะนั้นท่านต้อง aware ให้ดีออกจากห้องนี้กรุณาต่อไปจะเป็นนักธุรกิจไปทำงาน How we make our money matters most ขอบคุณเดี๋ยวผมขอเปิดฟลอร์ให้ท่านผู้ชมนะครับตั้งคำถามหรือว่าแลกเปลี่ยนทัศนคติมุมมองครับเดี๋ยวขออนุญาตขอน้องที่ใส่แว่นข้างหน้าครับน้องแล้วก็เดี๋ยวพี่ซื้อเขียวทางนั้นได้เดี๋ยวนักคนนี้ก่อนเลยนะครับได้ครับคนนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ทุกคนไปทางนู้นนะครับครับ Hello, my name is Miso, and thank you very much for this speech. I go through here. Okay. I would like to come to the first scenario of the first speech when the dam collapsed. And I think that when such a scenario happens, it's for the people who are victims, they want to feel ensured that they get remedy and they get compensated. And because the business has the first decision how to remedy in which range, like for example, $100 to like $10,000. So they have a really like power to decide how much they remedy the victims. But in order to like make this UNDP work for ASEAN, and people, the victims need to have the trust in this principle. And I want to know what can the government and the state do to control the remedy of the businesses? How can the government in Thailand, because it's the first country that wants to really like implement this principles, to be like a role model for Asia, how can they control the businesses to ensure that the victims get rightly treated? Because I feel like if this project wants to be successful, it has to have a successful story and many successful stories. And other Asian countries can feel entrusted and feel that yes, we want to follow up with this. Because many things have been invested in this program. And I would like to know some successful stories where this third point of UNPT was implemented, that the state and the businesses worked well together to make this work. Thank you so much for your question. Where are you from and which university are you from? I'm from Singapore Management University. น้องๆที่จะถามนะครับเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวเลยนะครับเดี๋ยวขอรบกวนคำถามนี้ที่วิทยากรเดี๋ยวอาจารย์จะให้ถามทีเดียวแล้วค่อยตอบเลยใช่ไหมครับได้ครับงั้นเดี๋ยวขอคำถามต่อไปเดี๋ยวรบกวนนะครับเราทางนี้ก่อนได้เลยครับ
Thank you for the opportunity. My name is Agathon and I'm coming from Indonesia, Universitas Gadjah Mada. Actually, I have two questions. The first question, I would like to address it to Dr. Siri, if it's possible. Is it okay? So, I would like to ask regarding changing the mindset and the concept of conducting business with respecting the human rights. Based on my experience in Indonesia, like when I come to the field and try to talk to many business players, what comes to their mind, especially in Indonesia, they're only thinking about how to produce as much as profit as possible. Because basically they're a business player, and this kind of hard in Indonesia to change this concept and mindset. So based on your experience in ASEAN especially, what kind of thing that is possible to be done with those kind of people, with this kind of mindset, and is it enough to produce only a guideline, or is it enough like a convention? That's the first question. The second question I would like to address it to Professor Fittit. So my second question is, I do understand that human rights is something universal, but because this is something related to the business, something related to economic factors in ASEAN, in Asia, is it possible that when we make this guideline become a convention later on, a reservation can be made by a state member or not? Because feeling like in GATT, for example, the WTO regarding tariff, each country has different economic factors and different economic conditions. That's why the GATT, WTO make opportunity to some reservation. And what do you think about this human rights principle? Is it allowed for any country to make a reservation? And is it yes, why, and why not? Thank you very much. เดี๋ยวขอคำถามหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ให้วิทยากรตอบตรงไหนครับอาจารย์ชี้ด้วยครับตรงนี้ได้เลยครับน้องใส่แว่นหน่อยครับขอบคุณครับ Morning, my name is Kansi Penkai from Faculty of Law at Narathip University. I have one question to Dr. Vitit. As you mentioned about the concept of the duty of care by the transnational parent company in case of a human rights violation made outside the state territory. Can you clarify perhaps the issues concerning the jurisdiction of the court over such situation? And this actually linked to Dr. Seni's issues. Because I look at the zero draft of the drafting paper that you mentioned, and in Article 5 it states that the jurisdiction of the court shall be, the court that has the power to adjudicate the case shall be the court where the claim was actually happened. So in case, like, if I may allow to, like in case of the Thai investment in Laos, PDR, and the dam is broken. So basically it's a court of Laos, PDR. So the question is, wouldn't it give rise to a difficulty for the company to, I mean, they wouldn't be willing to accept the risk because they cannot ensure the fairness of the case in like other countries. What do you think about this issue? Thank you. Okay, thank you so much for your questions. Since the questions have been asked in English, so Professor, you can either answer in English or in Thai. Okay. So we have the question from delegates from Singapore, from Indonesia, and from Thailand. I wanted to add to what my friend Dr. Seri was elaborating upon in terms of the guiding principles. The guiding principles don't bind, but the guiding principles integrate rules that bind. Labor rights. You know, we just heard them already, locally and internationally. It's forbidden to employ children under 15 years of age, generally. It's forbidden to employ children in hazardous occupations under 18 years of age. These are universal rules, both locally and internationally, generally. And they bind. And of course they are encompassed by the guiding principles, but the guiding principles didn't invent them. They're already binding rules. But the guiding principles have a value added, as I said, humbly, because they bring together various stakeholders to clarify the shared sense of responsibility. That's why you have the three pillars come into play. Okay? So many declarations on earth do not bind, but many of them integrate rules that bind.
or they clarify the binding force of the rules, okay? Particularly labor standards and environmental standards. And if it's against human rights defenders, you know, attacks on human rights defenders, torture and so on, there are rules that bind already. Torture is forbidden. Okay? Protection of human rights defenders is a legitimate global exercise. Okay? So these are entry points where you have already clarity in terms of various norms that are integrated into the guiding principles. Secondly, what about business sector and young people and a sense of social responsibility? He will elaborate on this, but I would just say that ASEAN has a declaration that invites young entrepreneurs to have a sense of social commitment. It was adopted in Brunei a while back, and so programming is actually possible and totally legitimate. But what we're advocating here is don't just advocate the rules. You need a mind, an attitude, some empathy towards the different vulnerabilities, the different groups, so that we will respond in terms of our behavior, our conduct, together with the rules. It's not just a normative exercise. It's an implementation exercise to our mindsets as well as attitude and behavior. Thirdly, if the guiding principles become one day a convention, well, they're not, the guiding principles aren't a convention, but they integrate already many conventions. The word human rights appear in the guiding principles. There are many conventions on human rights. 3 conventions to which all ASEAN countries are parties. Child Rights Convention, Women's Convention, CRC, CEDAW, and Convention on Persons with Disabilities. They bind all ASEAN countries. All ASEAN countries have some implementing laws, as well as enforcement on these issues. On child labor, on protection of persons with disabilities, on protection of women against violence. So they're binding rules already operating. Okay? And under those rules, under those conventions that bind ASEAN countries, some reservations are possible. Countries enter too many reservations to some of these conventions. One country, not far from here, entered about 12 reservations to the Convention on the Rights of the Child. This country entered 7 reservations to CEDAW, the Women's Convention. And now we've done away with all of them but one, concerning access to the International Court of Justice. So ASEAN countries should be cognizant of the fact that we tend to be a bit too hesitant sometimes and enter too many reservations to qualify our acceptance of the rules that are actually beneficial for everyone. And if there is to emerge a new convention on business human rights, we'll have to think hard and fast about what goes into that. And usually, with a new convention, there is to be a monitoring body with a certain vetting exercise in terms of self-assessment of the state, national reports going up to the body that vets with consequential recommendations that come into play. That's if there's to be a new convention on business human rights. And usually conventions, including human rights conventions, are open to some reservations. Even though, as I've said, some countries around here enter too many reservations under the existing conventions. And last but not least, we are also guided by international law on reservations, and many of you have learned this. You have the Vienna Convention on the Law of Treaties. And under the Vienna Convention on the Law of Treaties, reservations which are incompatible with object and purpose of the treaty are not permissible. So you have to look hard and fast as to whether those reservations are conflicting with the essence of the convention. And if the reservations conflict with the essence of the convention, they can't be made, or if they're made, they're not going to be applied fully, and they're going to be critiqued by the monitoring body. For example, if you have women's rights, right, which says non-discrimination, no violence, and a country comes in and says, we are going to make a reservation so that we can commit violence against women and discrimination against women, it would be a ridiculous situation. Totally unacceptable. And many of the reservations made by countries here, when they go to UN bodies, the UN bodies say, do away with them, please, because they're incompatible with the treaty, softly. Because these treaties,
They bind, but the monitoring bodies are not courts of law. They advise, they pressure, but they're not courts of law ultimately. I can respond to a number of questions posed by our colleagues here. On remedy, I think it falls on both the state in question where the accident or the incident occurs. Also, the companies that were building the dam themselves, they are jointly responsible. However, the agreement they sign into, they may sign into a contract saying that during the construction, you bear responsibility, the companies. Once the dam is finished, we will then take over. Regardless of that structure, you cannot limit your liability. One day, this dam is national property. You own the dam. And what about the buyer of the electricity, the Thai government? Do we bear certain kind of responsibility as a buyer? Of course we do, because we want to have the energy security. Without the electricity being supplied on time, we will be affected. With that, we need to integrate sort of mitigating factors. We don't know for sure, and this is what we are, by we I mean CSOs and people affected in the incident, are asking the government of Lao PDR to investigate thoroughly what actually happened to lead to the accident. Whether it is engineering faults, whether it is the lack of proper warning system, which is affecting more than 6,000 households. So we don't know for sure what caused the incident. We know that the incident occurs. But then the stakeholders, they're all responsible. Just as when you look at the Rana Plaza, if you Google Rana Plaza in Bangladesh, and you see a building collapse, whatever brand names that are being manufactured in that building, do you have the guts to buy those products, knowing they come from child labor, women labor, working in poor condition? Second point from our friend from Indonesia, profit mindset. Of course, business must make profit to survive. We are not asking them to do charity work. Otherwise, you form yourself as a foundation. In Thailand, we have non-profit organization in the form of association, cooperatives, and foundations. You don't have to be companies, because if you are a company, you have to make profit. If you don't make profit, you wind up. But to make profit, we are demanding, by we, I think it should be you as well, that you need to be legitimate. The profit must not be earned, how you make your money, remember, from violating the rights of others. Now, a challenge to you. What about corruption? Does our equation cover corruption? How corruption violates human rights? I think that's an interesting bit. Corruption violates human rights because instead of the price being properly reflected, you are diverting the gain. Instead of the gain being properly managed, you can use the profit to enhance social condition. You no longer can do that with corruption. What can we do? I think you can do many, many things using your leverage. In your position, if you rise up to the management level, you can set clear policy against bribery. We don't do bribery to get business, to get license, to sell alcohol, to get a building constructed. We don't bribe. If we are clear on that, and government must be clear as well. Now that the working group is considering asking government, like government of Thailand or your government in Indonesia, by the way, Indonesia has the highest GDP in ASEAN, so you can do many things using your leverage. Can you say this? Can we say that from now on we will only procure meaning buy things, from companies that only have clear policy against corruption? If we do this, it means many things. First, that those companies must have clear policy against corruption. And not just them, their suppliers as well. So it's the chain effect.
Now, I like to elaborate on the extraterritoriality, things that happen abroad by one of your people, one of your companies, meaning a Thai company form a subsidiary in another state. How does extraterritoriality work? It works this way. Of course, when an incident occurs outside of Thailand, you use the law in that country. Yeah? But when it comes to UNGP, we are asking, think about this, if that host state has poor legal system to protect the people, people cannot go to court because of many things, distance, obstacles, lack of effective access to justice. We're talking about SDG 16, by the way. How can Thailand, as the mother state of the company, use our leverage to help the people, to ensure that UNGPs are holistically integrated, like what Professor Witit said, into the workings and the mentalities and practices of the company? We do that through UNGP, requiring that all Thai companies, whether operating in Thailand or operating abroad through subsidiaries, must integrate anti-corruption, concerns for environment. Think about this. If you have a wage of 300 baht a day in Thailand, and you run a company outside of Thailand, do you use the 300 baht or you use the lower amount you require by the host state? How do you pay your employees if you are a Thai company? You hire Thai employees abroad, you also hire local employees. How do you pay them? Do you pay them differently? Do you pay them using Thai standard, which is higher? Do you segregate? Do you discriminate? That's really the issue under the word L, labor. We have in Thailand, apart from the CSRW from the Ministry of Industry, we have the good labor practices from the Ministry of Labor that needs to be integrated as well. I'm talking about GLP, good labor practices. Yeah? And Thailand just ratified the Forced Labor Convention under ILO. So many things underneath UNGP, like Professor Witit said, are binding already. We're not talking about something that is philosophical. We're talking about something that are tangible, enforceable, implementable. But in terms of policy to help enhance the implementation, we need something at policy level to integrate the workings of many ministries, many silos, many businesses, to ensure that someone, I'm looking at big companies here, like PTT, must walk the talk. How can you walk the talk? Set clear policy, conduct human rights due diligence, manage your supply chain effectively, and by setting clear policy, not just for yourself, we will not discriminate against women employees. Think about this. If you have maternity leave of 3 months, the employers don't like to hire you because they will lose 3 months. They say, I only hire you with 3-month contract. If I find out that you are pregnant, I terminate. I don't renew your contract. Is that a violation of human rights? We want someone to walk the talk, to say that this kind of practice is wrong because it violates the right, the maternity rights, the rights of women to form a family. So someone must walk the talk. Thank you. ครับขอบพระคุณครับอาจารย์อันนี้ก็คือรอบแรกที่เราดิสคัสกันนะครับในภาพรวมแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปนะแล้วก็รายละเอียดอย่างกว้างของตัว UN Guiding Principles นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวให้เวลาประมาณ5 วินาทีนะในการสูดลมหายใจแล้วก็ stretching แล้วก็ดื่มน้ำนะครับทุกท่านแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อในรอบที่2นะ5 วินาทีนะครับเดี๋ยวรอบที่2เนี่ยจะเป็นรอบที่เราจะพูดในประเด็นเกี่ยวกับความท้าทายนะครับในระบบไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าในระดับภูมิภาคอาเซียนก็ตามนะครับแล้วก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการที่จะ
พัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับเดี๋ยวจะให้วิทยากรแต่ละท่านนะครับได้นำเสนอเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 5-7 นาทีนะครับทุกคน 5-7 นาทีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมี discussion นะครับพูดถึง reflections แล้วก็ feedback ต่างๆนะครับแล้วก็จะเปิดฟลอร์ให้กับน้องๆนะครับที่ได้ถามคำถามแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวในรอบที่2ผมรบกวนอาจารย์วิทิตนะครับพูดเป็นท่านแรกแล้วก็อาจารย์ดร.เสรีต่อมาแล้วก็ท่านผอ.เดชานะครับเป็นคนที่3ครับเชิญวิทิตนะครับ Thank you. What I will do is I will try to summarize some of the findings of the UN working group that visited Thailand earlier this year, and then look to some orientations for the future. And I have to leave at about 12:20. I have another conference on mass atrocities, unfortunately. It's very interesting that in their statement they highlighted, of course, some of the positive aspects of what's been happening in Thailand, such as action against human trafficking, but also they underlined entry points, particularly with the state-owned enterprises, as one entry point, as an example, initial example of what we can do on business and human rights, considering that we have some 60 SOE in Thailand today, with operations in Thailand and extraterritorially. The working group also called attention to the issue of supply chains, including outsourcing and subcontracting, some of which has negative consequences, and it called upon SOE to be examples, as well as to align itself with OECD and other standards, and of course welcome whatever line has taken place so far. The working group also suggested human rights integration into public procurement processes. As you know, public procurement is millions and billions. Sad opportunities, very sad opportunities of corruption in many situations, as well as investment agreements. And it raised 3 challenges in regard to environmental impact assessment and health impact assessment. Number 1, impact on pollution on health, which has to be taken into account much more. 2, forced evictions of communities, and this is directly a human rights issue, particularly where they're moved without compensation. And 3, insufficient public participation in regard to large-scale projects. So, in addition to LEDI that you heard, I think perhaps we could add an S at the end. It would be LEDI's stakeholdership would be important as well, and I hope that finds itself into the plan of action of Thailand ultimately. The working group questioned the system whereby the environmental impact assessment is contracted out to a number of companies, implying also the need for quality control of those who assess EIA. And it questioned fast-track approvals by means of orders coming from the government. The current government in Thailand, as you know, is not democratically elected. So it has an impact, ultimately, on human rights in regard to business. Another issue is the emerging special economic zones in some 10 provinces, which have to bear in mind human rights and the relationship with business, as well as the need to tackle pervasive corruption through transparency measures and exemplary conduct. A very important linchpin of the working group's advice to us is to deal with SLAPP cases, which are used against NGOs and human rights defenders. SLAPP cases are strategic litigation against public participation. In other words, an NGO or human rights defender might be advocating on behalf of a victim, but then they get slapped with a countersuit to shut them up. And a lot of these SLAPP cases are now emerging from the private sector, not necessarily from the public authorities. So this has to be borne in mind, as well as the need to open up space generally on freedom of expression and freedom of peaceful assembly. Some NGOs and others have been called in for
pressured consultation as part of the constraints on freedom of expression in this country. So all this is very much linked with expression as well as assembly, together with the need to avoid criminal defamation. We need to screen cases much more, especially if they're related to slap on NGOs and human rights defenders. The working group also highlighted the risks in agriculture and construction industries, bearing in mind the plight of migrant workers, and suggested hotlines and other accessible facilities to help. And it called upon Thailand to bear in mind the plight of persons with disabilities, sex workers, and ethnic minorities, not forgetting, very importantly, the gender perspective. And it finished its initial assessment by welcoming the forthcoming NAP, National Plan of Action, National Action Plan, as well as to strengthen the human rights agenda as a whole in terms of implementation, with a view to having a fuller report on Thailand by next year. Now, I will just round off by saying, from my perspective, there are various entry points in terms of needed actions as follows, based on the 3 pillars. Number 1, of course we have seen a certain progression, but we want to see more progress, particularly in terms of implementation. And if you look at pillar 1 of the duty to protect, we would call upon the state authorities particularly to have laws, policies and practices more broadly to overcome the silos, but to interlink with various entry points such as investment, procurement, export, import, etc., together with National Plan of Action, targeting at least state-owned enterprises as an entry point, while not forgetting the plight of human rights defenders who need to be protected much more effectively. Measures against slap, anti-slap measures are critically important. And today Thailand is on the verge of reforming its criminal procedure code so as to screen out slap measures, slap suits, particularly coming from various actors, including the private sector. Also the need to improve EIA and HIA with follow-up measures, as well as to orientate oneself towards more comprehensive human rights and social impact assessment based upon human rights as a whole, to be introduced by the state. Secondly, on the duty to respect, and this is very much linked with what we expect from the private sector, targeting SOE, but more than SOE, encouraging the business sector to comply with the law, encouraging them to undertake transparent, comprehensive human rights due diligence measures and make them public. Some big companies in Thailand are already undertaking due diligence measures, but they don't yet make them public. They need to be public to be critically analyzed as part of transparency. So, we may also open the door to incentives such as TMARC or Thailand labour standards in terms of certification to enable them to access markets more easily as part of the rewards of compliance. Thirdly, the duty to remedy, which is a joint duty between the state sector and the business sector. The call to monitor access to justice, ensure remedy redress, formal or non-formal, ensure transparency and non-corruption measures with due regard to accountability. And for us, we are very open, particularly from the NGO sector, to extraterritorial reach, coverage of activities that take place outside Thailand, but opening up national authorities, national judicial authorities as part of the forum where you can test responsibility across borders as part of this shared responsibility. And don't forget either that ultimately you can also complain to the UN. We don't have a court at that level yet, but you can always complain to the UN on many, many matters. So you could complain on attacks of human rights defenders, you could complain to the UN Special Rapporteur on human rights defenders. On business as a whole, you can try to complain to the working group on business human rights. On children, you can complain to many rapporteurs dealing with children-related issues, including violence, for example. Last but not least, also the advice from the working group, which we bear in mind,
with regard to the need for operational level mechanisms to receive complaints, industry should open the door to having mechanisms internally to accept complaints and mobilize redress. And under the OECD, those rules that emerge from OECD also invite national focal points where you could make complaints if businesses don't follow the rules under OECD. And currently, under UN, you could also complain to the Working Group on Business Human Rights. Not forgetting national mechanisms, judges, judiciary, human rights commissions, and more. So let's promote a positive triangle, yielding dividend for all, government, business, and stakeholders, sharing responsibility towards shared progress for all. Thank you. I think I'd like to end by saying that you know that my bottom line message is how you make your money. But more importantly, how do we measure a good company? What is a good company? Company that has the highest profit? How do you say this company is good, this company is bad? Now with the UNGPs, we have a measurement of non-economic consideration. The human rights concerns must be incorporated into the workings of the companies, large or small, SMEs or multinationals. That's the really bottom line. How you make your money and the measurement of being good. Not just being the most profitable company, but also incorporating effectively the concerns for human rights. This is what we should consider as being good company. Secondly, you will be hearing a lot of terms, and you have heard a lot of terms already. UNGPs, SDGs, ESG, and many, many more. They are all integrated under one consideration. For the human, the longevity, the intergeneration of human, not just our generation, but the next generations with our forthcoming. I think you can use the term sustainability. You can't destroy your planet today in the hope of making the most profit. Stephen Hawking said we need another planet now. We don't have another planet. That's the unfortunate fact. Despite the fact that Elon Musk is trying to fly people to Mars, that may yet to come in the next decades. We are living on this planet. We better make the great use and the most sustainable use of this planet. You are going to visit many institutions, and you should be asking them the questions of whether or not and to what extent they have incorporated what we have discussed today. The concerns for human rights, the concerns for the environment, they all boil down to one thing, sustainability. And when we talk about what you will be seeing outside this room, the SDGs, remember not to think in silos. And look into the detail of SDGs as well. We all say SDGs are good things. Oh, everyone is doing SDGs. All companies are doing SDGs. What they mean to you. Don't simply look at one. Look at the whole, because the term sustainability is there. Don't remember the acronyms or the abbreviation. Remember the concept. The real concept is sustainability. And we are talking about sustainability because human rights are about sustainability. The right, your right to live sustainably on this planet. I think that matters most. That's why we are demanding that government lays down effective measures. Professor Vidit used three terms, law, measures, and laws, policy, and practices. All of them must integrate the concerns for human rights. Companies respecting human rights, what does it mean? It means simply three things. Having good policy, to be able to announce outwardly that you're not doing anything wrong, you do no harm. 2, supply chain management. 3, effective due diligence, which just doesn't mean before investment, but means every and all the time you must do due diligence. That's what due diligence means.
So despite the fact that you will be hearing a plethora of terms, SDG, ESG, sustainability, UNGPs, and whatnot, sustainability must be there in your mouth. Thank you very much. คุณครับอาจารย์ต่อไปเรียนเชิญผู้บริการเดชาครับ ครับผมขอบคุณครับก่อนสรุปนะผมขอบคุณอาจารย์เสรีพูด2ประเด็นคืออะไรนะครับIRPC ใช่ไหม IRPC เรื่องของพลาสติกนะครับที่ไปทำขาเทียมนะครับก็เป็น Innovative CSR ของที่เราให้พามิเนสอวอร์ดด้วยนะครับแล้วก็เรียนอีกเรื่องหนึ่งว่าการมองประเด็นเหล่านี้นะครับให้มองเนี่ยทั้งไลฟ์ไซเคิลของมันเราจะไปมองแค่จุดใดจุดหนึ่งนะครับคง Product ที่ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมเรา liability คงตลอดทั้งไลฟ์ไซเคิลครับก็ขอเข้าสู่สรุปนะครับเรียนว่าอย่างนี้ในอย่างที่เรียนมาตอนแรกเนี่ยจากประสบการณ์เรามาประมาณ 3-40 ปีที่ผ่านมาเราพบว่าการจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวมันเอฟเฟกตีฟมันน้อยนะครับมันก็จะน้อยด้วยนะครับในบริบทของประเทศไทยนะครับซึ่งโซเชียลอีโคโนมิกเราระดับนี้เนี่ยการไปบังคับใช้กฎหมายเลยอิมแพคอาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เราพยายามจะเอามาใช้เนี่ยก็คือเรื่องความสมัครใจที่บิยอนกฎหมายนะครับกฎหมายนี้เป็นเรื่องมินิมัมไปแล้วนะครับอะไรที่สามารถที่จะเป็นแรงจูงใจแล้วดึงภาคส่วนต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยง่ายนะครับจะทำให้การพัฒนาของเรายั่งยืนขึ้นนะครับที่แอปโพสตัวหนึ่งหลังจากที่เราแอปโพสรายโรงงานนะครับเราดูโรงงานแอปโพสรายโรงงานตัวในโรงงานในเฟนส์รายเราใช้กรีนอินดัสทรีที่เรียนนะครับอย่างไม่ว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่ออะไรอยู่ในนั้นหมดนะครับแล้วก็ถ้าจะไปเชื่อมโยงกับชุมชนเราใช้ CSR นะครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อ local impact หรือแม้กระทั่ง global impact ด้วยนะครับเครื่องมือหลักเฉพาะ individual โรงงานเป็นเรื่องของ2เรื่องนั้นนะครับแต่ที่ผ่านมาเราพบว่าเรา approach รายโรงเนี่ยรายโรงเฉพาะโรงงานมันประสิทธิภาพมันต่ำนะครับเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลจริงๆก็พวกเรากันนะครับช่วยกันคิดมาจากสภาพัฒน์กับใครต่อใครมาจะเอาเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาเพื่อจะทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมเราไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับตัวที่เราเจอโซลูชันคือเรื่องของคำว่าอุตสาหกรรมเชิงนิเวศคำว่าอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเรียนว่าเป็น approach area based approach นะครับซึ่งถ้าเห็นในสไลด์จะเห็นว่าวงกลมสีฟ้านะครับถ้ารายโรงนะครับในวงกลมสีฟ้าตรงนั้นตรงพื้นที่ตรงนั้นเช่นเทศบาลตำบลบางปูทั้งเทศบาลที่บุตรปราการจะมีนิคมอุตสาหกรรมบางปูมีเขตบริการฟอกหนังอยู่2เขตแล้วโรงงานเดียวๆอยู่รวมประมาณ1,000 โรงตรงนั้นนะครับเราจะดูทั้งแอเรียเลยนะครับเราเอาทั้งเรื่องกฎหมายทั้งอะไรทุกอย่างใส่เข้าไปในพื้นที่ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วอินทิเกรตรวมกับกระทรวงอื่นทั้งมหาดไทยทั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทั้งศึกษาทั้งอะไรต่ออะไรมานั่งดูกันแอเรียเชิงแอเรียนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า Eco Industrial Town เราก็มันก็เลยมีความหมายในบทของมันเองนะครับว่าเราทำงานในเชิงพื้นที่ตรงนั้นนะครับ Clean Up นะครับซึ่งตัวที่เราวางรถแมพไว้นะครับก็แผน 20 ปีเนี่ยเรารับปากกับรัฐบาลไว้เราทำพื้นที่ประมาณ57 พื้นที่ทั่วประเทศนะครับก็มีมาตรการเราใช้มาตรการทั้ง Clean Up ทั้ง Remediate ทั้ง Rehabilitate ทั้งอะไรต่ออะไรเข้าไปนะครับใช้กลไกการบริหารจัดการแล้วก็วางระบบการบริหารจัดการไว้นะครับแล้วก็ตั้งตัวชี้วัดทั้งระดับจังหวัดผู้ว่าการจังหวัดทั้งกระทรวงทบวงต่างๆไว้นะครับว่าต้องเดิน achievement ปี 61จะได้อะไร 62ได้อะไร 63ได้อะไรนะครับโดยเอาเครื่องมือต่างๆที่เรามีอยู่ตรงนั้นมาใช้นะเป็นเรื่องของส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ pollution prevention เป็นหลักนะครับรวมถึงเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานปรับปรุงเรื่องของsocial
issue ด้วยนะครับในหลายเรื่องทั้ง conflict management อยู่ในตัวนะครับเพื่อบริหารจัดการตรงนี้ให้ได้เราตั้งระดับของการพัฒนาไว้5ระดับนะครับในของ area base ตรงนี้นะครับก็สุดท้ายเราอยากให้เป็นเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรมพื้นที่ตรงนี้เราใช้เวลาแต่ละพื้นที่ใช้เวลาประมาณ10 ปีนะครับแล้วก็แต่ละปีจะมี indicator แบ่งเป็น5ระดับนะครับแบ่งเป็น achievement ว่าถึงไหนอย่างไรนะครับก็ตรงนี้คือสิ่งที่เราเซตไว้ในตั้งแผนnational plan แผน11 12 13 14 15เนี่ยจะได้อะไรบ้างเนี่ยเราตั้งกฎเกณฑ์ตั้งเป้าหมายนะครับ milestone ตั้งไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีกระบวนการประเมินนะครับอย่างเป็นระบบใช้ ISO 9011ในการประเมินนะครับว่าเราจะไปถึงไหนอย่างไรนะครับก็คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นคำตอบตัวหนึ่งให้กับภาคประชาชนเราเองนะครับว่าที่ทำมารัฐบาลทำมาทั้งหมดเนี่ยเราบอกว่าเราทำเพื่อสร้างงานสร้างรายได้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ภาคประชาชนเรานะครับแล้วได้อย่างนั้นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับตัวอีกสัก10 ปีข้างหน้าน่าจะเห็นภาพนะครับน่าจะเห็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้กรมการอุตสาหกรรมเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ในฐานะกรมเนี่ยเป็นตัวแทนกระทรวงกองก็รับบทเรื่องนี้ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะครับแต่ทุกอย่างเสร็จไม่เรียบร้อยหมดแล้วกระบวนการกำลังขับเคลื่อนไปนะครับก็พวกเราถ้าอยู่ในประเทศไทยก็คงจะเห็นการประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรต่ออะไรออกสื่อต่อเนื่องนะครับก็ผมขออนุญาตสรุปภาพที่เราจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรประมาณนี้นะครับจาก CSR เดี๋ยวอยู่ที่เราทำไว้ระดับหนึ่งแล้วเราจะพุชไปข้างหน้าอย่างไรนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับที่ขอลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณจูนกังวานนวกุลนะครับdiscussion มาให้ฟีดแบ็กใน panel discussion ของเราในวันนี้คุณจูนนะครับเป็นกรรมการเครือข่าย CSR DIW นะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการ CSR นะครับบริษัทกระจกไทยอาซาฮีมหาชนจำกัดครับเรียนเชิญครับท้าทายของเราคือว่าเราจะทำให้แสงกับเราเนี่ยดีทุกคนไม่พลาดทุกเม็ดเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะคะการที่ดิฉันเป็นอยู่ในเครือข่ายของ CSR DIW ที่ดร.เดชาบอกว่ามีข้อกำหนดต้อง200 กว่าข้อที่เราต้องทำไม่นับว่ากฎหมายทุกข้อเราก็ต้องผ่านด้วยนะคะเพราะถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยเราก็ไม่ได้การเซอร์ติฟายการมองให้คนเนี่ยมองภาพเป็นบวกกับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยในสมมติว่าในองค์กรหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนที่ว่ามองต้องการเพอร์เฟกต์ที่สุดต้องการกลางๆกับต้องการแบบประหยัดที่สุดนึกภาพในองค์กรออกไหมคะเราก็ต้องมีแนวทางว่าเราทำยังไงเนี่ยให้ทุกคนยอมรับเพราะเราไม่สามารถว่าเราจะทำแบบเพอร์เฟกต์สุดๆหรืออะไรสุดๆเราก็ทำไม่ได้แต่อะไรที่เป็นแกนกลางที่เราจะทำได้เพราะนั้นมันก็มีอย่างเนี้ยที่พยายามพัฒนามาซึ่งภาคเอกชนกับภาครัฐได้คุยกันว่าเราใช้ CSR DIW ซึ่งมี guiding principle เนี่ยมีหลายๆข้อที่รวมถึง human right ด้วยสำคัญที่สุดคือเราต้องมอง stakeholder ในองค์กรของเราเนี่ยจะมีพนักงานเราจะทำพนักงานยังไงให้มีสิทธิ์มีเสียงนะคะคือพื้นฐานการดำรงชีวิตทั่วๆไปตามกฎหมายที่อาจารย์บอกต้องมีอยู่แล้วแต่ทำยังไงให้เขามีสิทธิ์มีเสียงเราต้องเปิดโอกาสให้เขาพูดเปิดโอกาสให้เขาเฮลไลน์นะคะเฮลไลน์นี่คืออะไรเวลาเขามีความเดือดร้อนเนี่ยเขาจะต้องสามารถที่ช่วยด้วยในระดับองค์กรไม่พอช่วยด้วยในระดับ corporate ทีนึงเพื่อจะมีการช่วยเขาได้นี่ก็คือในเรื่องของพนักงานในเรื่องของ supplier เนี่ยเราก็ต้องมีการสื่อสารกับเขาว่าอย่างง่ายๆเลยที่อาจารย์พูดถึง corruption เนี่ยเราไม่ใช่บอกว่าเราไม่โกงแล้วเราเป็นคนดีนะเราต้องประกาศให้เขารู้ด้วยว่าอย่ามาติดสินบนฉันนะการประกาศเนี่ยเราก็ประกาศไปที่ supplier ทุกคนเลยว่าอย่ามาติดสินบนฉันนะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะเอาของขวัญอะไรมาให้แล้วเราบอกไม่ได้เลยนะถ้าเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องแบบมีน้ำจิตน้ำใจตามภาษาคนไทยนะคะแต่สำคัญคือเรื่องของสังคม
เราจะอยู่กับเขาเนี่ยเราอยู่กับเขาอย่างเป็นสุขได้ยังไงใช่ไหมคะแต่ละคนชอบสุขไม่เหมือนกันเราก็ต้องมีการไปถามเขาว่าสุขแบบไหนที่เขาพอใจสุขแบบไหนที่เรามอบด้วยกันได้แบบเพื่อนบ้านซึ่งกันและกันอันนี้ค่ะซึ่ง CSRDW เนี่ยเขาบอกให้เราไปถามคนรอบข้างเราเนี่ยว่าคุณต้องการอะไรแล้วเราก็เอามาทำอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นnormal life ของว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยให้เขาพอใจมันไม่ใช่ตามกฎหมายอย่างเดียวแต่เป็นตามที่ว่าแต่ละคนเนี่ยแล้วมันเหมาะสมที่ไหนค่ะพอมันมาถึงจุดเนี้ยแต่ละองค์กรเนี่ยทำอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย impact มันก็ยังไม่พอเราก็มีความท้าทายที่เราจัดตั้งเป็นเครือข่าย CSRDW ขึ้นมานะคะก็มีกรรมการจากปตท.ก็มี IRPC ก็มีกระจก IRC แล้วก็มีอีกหลายองค์กรเข้ามาพอเรารวมคนมาทำเครือข่ายแล้วเราอยากให้อยู่ด้วยกันเพื่อจะสร้างพลังนี้ได้ยังไงนะคะเราก็เซตกรรมการเราก็คุยกับกรมโรงงานนะเราต้องการมาช่วยกรมโรงงานนะกรมโรงงานก็อยากจะช่วยเราพอวันที่เราเซตตัวเสร็จแล้วนะคะกรมโรงงานบอกกรมโรงงานไม่มีตังค์ให้เราเลยนะในการจัดเวทีนึกภาพอุตสาหกรรมออกไหมคะซึ่งกรมโรงงานเนี่ยเขาทำได้ถึงสุดที่ว่าเขาตั้งเครือข่ายได้พอตั้งเครือข่ายเสร็จก็บอกเรามาช่วยกันเองแล้วกันนะจะทำยังไงก็ได้ที่จะบริหารอันนี้ก็เป็นความท้าทายอันหนึ่งซึ่งเราที่ผ่าน CSRDW มีอยู่1,000 โรงงานที่โรงงานทั้งหมดมี100,000 กว่าโรงงานเราจะชักชวนคนเราให้มองภาพที่ดีๆที่จะทำให้กับสังคมเนี่ยเพื่อมาช่วยกัน drive ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ไงด้วยพลังของหลายๆคนนะคะอันนี้ก็เป็นความท้าทายที่เราอยากจะบอกว่าเราทำอยู่นะคะอาจารย์แล้วเราก็อยากให้มองเราเนี่ยว่าเราต้องการร่วมมือซึ่งกันและกันนะคะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะอาจารย์แล้วก็ทุกคนนะคะขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวขอเปิดฟลอร์นะครับให้ผู้เข้าร่วมได้ตั้งคำถามหรือว่าแสดงข้อคิดเห็นเราจะมีเวลาค่อนข้างจำกัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคำถามจากท่านผู้ชม2 คำถามแล้วก็มีคำถามที่ผมจะเลือกจากที่เขียนขึ้นมาให้ข้างบนนะครับ1 คำถามขอคำถามจากท่านผู้ชมตรงนี้ครับตรงนี้ยกเร็วยกมือแล้วก็ต่อไปใครจะถามอีกคำถามหนึ่งครับมีไหมครับโอเค Thank you for your speech. My name is Chloe. I read law at Familiarize University of London. I wanted to ask about how the Thai government can monitor and ensure access to justice, especially in terms of extraterritorial reach, because you have already mentioned that it should be integrated into the framework of companies. But what if something has already happened, like the factory collapsing in Bangladesh? Thank you. Thank you so much. Next question. คำถามต่อไปครับครับเชิญเลยครับน้องหนึ่งครับสวัสดีครับชื่อนวทัศน์ครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับก็สิ่งที่ผมอยากจะถามก็คืออาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตรงนี้มากนะคือแต่ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนก็คือจากdialogue ที่พูดมาก็คือว่าแบบเกี่ยวกับการ protect หรือ prevention ของ human rights violation ใช่ไหมครับแต่คือสิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าการกระทำอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของการป้องกัน direct human rights violation จากพวก corporate แต่คือแล้วในกรณีอย่างเช่นที่แบบเป็น indirect human rights violation อย่างเช่นพวกการ censorship ของ media หรือ content จากบริษัทที่เป็นกลุ่มทุนของสื่อหลักๆในประเทศไทยอะไรเงี้ยครับไม่ทราบว่าทางรัฐบาลหรือทาง National Action Plan ได้มีการ cover ในส่วนนี้หรือไม่ครับขอบคุณครับน้องมีอีกคำถามหนึ่งนะครับส่งมาจากข้างล่างขออภัยที่ไม่สามารถถามทุกคำถามนะครับจะเลือกแค่คำถามเดียวอันนี้ถามดร. Seri นะครับ is in English. As you mentioned about Thailand's National Action Plan, which the government is going to set 4 goals to achieve within the period of time. The question is, what if we cannot achieve the goals on time? Are we going to set the new goal and drop the old one? Or are we going to continue that goal until it meets the goals of achievement?
I think I can entertain all three. Number one is extraterritoriality, how we do it in Thailand in relation to ensuring access to justice. We have examples in Thailand, although in terms of standard, it's not holistic yet. I can specifically mention to you the National Human Rights Commission of Thailand, which is an independent body. It doesn't belong to the government, but is considered a state body of Thailand. It has undertaken investigations into 3 complaints arising from behaviors of Thai businesses abroad. I'm talking about the neighboring countries of Thailand, including Myanmar, Cambodia, and Laos, PDR. So these companies are alleged to have violated human rights in terms of community rights, destroying the plantation of the community without properly compensating them, destroying the livelihood of the local community. So what the National Human Rights Commission did was undertaking investigation what's the role of the mother company in Thailand vis-a-vis the subsidiary that they have formed in those 3 countries. So this is one example. To the extent that we need to integrate all this into a national plan or national policy, this awaits further development. But we would like other states to do the same, so that no companies will be considered themselves free from liability. You know, they can say that, oh, I'm in this country because it's lack effective legal mechanism. I should be free from everything. No, you are not free. Your mother country, in this case Thailand, should exercise leverage against you. If not you directly, your mother company. That's what we seek to do when you mentioned SDG 16, access to justice. You should provide reparation, redress, remedy. You should pay the local communities that are affected. You know, I went to Myanmar, to Tawai, the port, and there was an incident of a company uprooting the trees and not providing compensation to the affected communities. We are demanding that that company, if not that company, the mother company should take responsibility. So that's the first step, to actually lay down your extraterritoriality policy. The second question is about censorship. I think it relates. Think about this. Censorship, fake news, breach of data privacy. I think it relates directly to UNGP. The role of media companies. They must, under Pillar 2, respect human rights, remember? So how can media companies respect human rights? You cannot censor the expressions that are within limits of the law. If it's not fake news, you cannot exercise censorship. People should have the rights to express themselves. If you impose censorship from your side, illegally, they can sue you. That's the legal side of the equation. So media companies, and you should think that every businesses, not just, you know, PTT, not just IRPC, not just Thai ALSA, but every type of company relate to Pillar 2. They all have to respect human rights, including media companies. Yeah? So if Facebook use your data to target you in terms of advertisement, in terms of providing an aid to political rivalry, should they do that? Can they do that? What can we do vis-a-vis them? I think that's the question. That is pretty much pertinent directly to UNGPs. To what extent are they respecting human rights? And I'm forgetting about the third question now. Can you remind me of the third question? The third question is, what if we cannot achieve the goals okay. on time? The goals are evolving. You know, we have standards. Human rights are standards. Standards are this high. The reality is here. We have always the gap. There will always be a gap in the implementation. We want to narrow it. We want to narrow it. Whether or not we are successful
is a challenge. So we are not saying that all the 4 letters, LEDI, will be successful, but we will try. We will muster all the resources of the state. We hope the businesses will sign on to the effort of the state to help holistically, comprehensively, and systematically to address those goals together. That's our aspiration. That's the purpose of having a goal. Whether or not you succeed is another story, but at least you set the goals, like the SDG 17 goals. We are not even sure by 2030 you'll be a parent, a father or mother, forming a family. Whether or not the SDGs 17 goals will be successful completely by then, I don't think so. But at least we have the direction. That's very important. We have the trajectory. We have the dream. We must put forward our dream, and we must pursue those dreams. Whether or not we get there is another thing. Thank you so much. เดี๋ยวท่านผอ.จะมีข้อสังเกตเพิ่มเติมนิดนึงครับคงไม่เชิงข้อสังเกตนะครับก็ก่อนจะจบเนี่ยก็อยากนิดนึงคือทั้งหมดทั้งปวงที่เราพูดมาไม่ว่านอมไม่ว่าข้อกฎหมายไม่ว่าสแตนดาร์ดไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นเราสร้างมันขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้พวกเราอยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมแล้วก็ภาคการผลิตเนี่ยอย่างคุณจูนบ่นเมื่อกี้ภาคการผลิตก็ผลิตเพื่อสนองนี้พวกเราเองยิ่งคนรุ่นใหม่นี้ยิ่งสูงยิ่งต้องการสินค้าที่มีคุณภาพอะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมเราทำอะไรเราทุกอย่างเรานี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องการคุณภาพชีวิตสูงขึ้นแล้วก็เราก็มาตั้งสแตนดาร์ดตั้งนั่นตั้งนี้เพื่อให้คนอื่นเดินนะครับแล้วก็ขอให้จริงๆก็เพื่อให้เราสังคมอยู่ร่วมกันได้นั่นแหละสังคมจากสังคมบ้านชุมชนเป็นสังคมประเทศสังคมโลกและภูมิภาคอาเซียนสังคมโลกนะครับทุกเรื่องเนี่ยถ้าสามารถพูดคุยกันได้จูนกันได้คือเห็นมีคอมมอนร่วมกันเนี่ยผมว่าเราก็น่าจะเซตอะไรที่ทุกคนยอมรับได้หมดนะครับคงกฎหมายหรือนอมหรือสแตนดาร์ดอะไรออกสูงเกินไปมันก็จะไปสนองนิดประเทศที่พัฒนาแล้วถ้าต่ำไปก็สนองนิดประเทศยังไม่พัฒนานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความสมดุลความเหมาะสมเนี่ยจริงๆมันขึ้นกับมนุษย์ human อยู่ต้องการ human right protection อยู่คิดได้อย่างว่า human ของอยู่ต้องการอยู่จุดไหนนะครับอยู่เป็นอะไรของโลกนี้ของสังคมของโลกนี้ครับขอบคุณครับครับขอบพระคุณมากครับนะครับตอนนี้การเสวนาของเรานะครับในรอบที่2ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับต้องขอบพระคุณวิทยากรมากๆนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นผู้บรรยายแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้แล้วก็ขอบพระคุณน้องๆนะครับนักศึกษาทั้งจากประเทศไทยแล้วก็จากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนนะครับที่มาแล้วแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้มี UN Guiding Principles on Business and Human Rights นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ integrate บริบทของธุรกิจแล้วก็ Human Rights เข้าด้วยกันนะครับซึ่งจะก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับแต่เราก็ไม่ทราบนะครับว่าในต่อไปทิศทางจะเป็นอย่างไรสิ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้นะครับน้องๆในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับหลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัยไปแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในพวกเราหวังอย่างยิ่งนะครับที่Youth Delegates ทั้งหลายที่เข้าร่วมกิจกรรมของพวกเราในวันนี้นะครับจะได้แนวคิดต่างๆที่จะนำไปพัฒนาแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆต่อสังคมในอนาคตขอบพระคุณมากครับ